e whaatupuina e le atua. Me le lei fina ngalo maloto i tātou umalava o tangata na i whaia. I se fwoi langona i na ua o toi sa whai atu i nei. Mai langona i le teimi umawai. E pisa wha tūtū ngatā le fwoi mai. I na ua mawai ai whainga malolonga o aso fia sa o tātou whenga iai. Ia ua suria fwoi langona. Ona e ao na o tātou tapena urua i mea. Mō le whaangaso longa o ni ngā luenga i se vaitaimi umi. O le tūlanga la o le aso ma na tātou maafutanga. I le ia se isi vaenga e ese mai ei nei lore nei. O le whaawa wina pea o le au nanga mo o Samoa. O le au nanga ua o foinai i ale nei vaenga o le ekalesia. Se i whaalau tele ai le whiau lea. Pea o naua le o toe whaane nefu ai lau tō sila fia Samoa i le au nanga si ufonga o le taia fau. E tā whatolu lava e vaenga o lan au nanga. O le whaaleanganga, whaaleanga nuu, ma whaafiafianga. Ai i le li o la lea o le nei minsui o le ekalesi. O le aunga ma le whaamoemoe. Ina ia o tātou whaawawina pea, o tātou walauina, tau tua i so seala e mese lava i le kalesia. Ina i o tātou tōfu au ngā umai. E le whai lau o tau sila mai, o tau mai moa ma tangatangai mai. E le whai lau o toi li mai vila, pe o upu masani ai e pese, se i wha wau pea. Le au nanga ma le tautua le mo o Samoa. Ia, o le ala sa tātou upu e whai. Whai sa tātou tala e tātou te whenmoli maua ina ai le alofa ma le anga le leo le atua e ala i manatu wheofo ai. E ala i lo whaatalofa atu. Ia e whaatalofa mai fo. O le whaafei loa i masani le nā i tātou. Ia e pei au na masani ai le ni au nanga. E urua i tā pālama tūria i te tā. Awa e le ngata o le langona toe fetu leni mai na ua toe o mai i nei. Whaatupuina ai le langona fia. Awa o le foi la ua toi tilo atu mata o le mafaufau i le savaringa umi o le au nai mo le atua malana fe au le kalesia tena ne o Samoa i so se vaenga o le lalulangi i le nei tausanga. Ia ai o mea lava e te tau ao na o tātou manatu mamafa i ai. Awane i mai o tātou langona mau tau whinangano a o so mātou wha mo fo. Whai lasi tātou loto. Awa o lea fo i wa tau ngā i fo le la. Ia ngā i atu i lona no fuanga e pe o na masani ai e pe fo i o ia tali tononga masani. Whai si tātou loto fo i mai. Ia o na tātou walo lolea. Ia ni mautala se tele lava. Se avatu si nau a fifi tala i mea na tutupu i iau taimi i aso fifia. Ia pe whaelo mai fo i sa oe le whasi tala o a fifi. Ia o na tātou anga ia iale si e tau le unga. Ai tātou o le atua i se tātou lotu. Se vi inga o le atua tātou te pepese ai.
O le a tātou ifo ma te talo i le tua. Tātou ta. Neri e lo mātou ta māpai ai. Ma malu lava la ua fio. A wā o oe o le atua. E ao i ai pa ia ma malu ma lava. Mātou o mai le ni aso le li e ina ua mai a mātou fi au mga luenga. Taula lata mai foi, vaenga na e tu umata manga ai mea uma i le fofoanga pa ia la ua fio, na e fai ai mea uma lava. Awa ole nei ua mātou tūla lata i tūla tau whai ui o le malama lama o le ni aso. Mātou wa ia pēr le mamalu o la ua fio le li e so se vai panoa lava o le ola nei. A wā au mātou manatu le aso na nafi ma le pō na pō. I le malingi o timunga. Ta tafe vai. Malulu. A le alofa fesui sui ai o la ua fio le li e. Na o mātou wa ai lea suinga tele i na ua malama ane le tai au. Ai wo mātou wa ai a fōlinga malama o le lao la ua fio. Ua e whaasusuru ina i le nei vaenga o le lalolangi o lo mātou nunofo ai. Se tua lava i na a whai mea sili ma whai mea o fōfongia la ua fio. O le tua e te maia pēr whaalinga e manatu natu lo loto ai i mātou. A wai ese lava wa ainga whaale tangata malona poto e ala i masini e fuaina ai le tau. A o lou lava finangalo e pule whaitotasi. A wā au mātou wa ai atu le tala o le tau se ia o i le lava i aso o lumanai ai. E le ai lava se aso e le o tū mai ai ni whaalinga e timunga whaasolo atoa. Ao se mea lava e o whai le li e lo alofa, whaafitai. Whaafitai e te o mai pēr ia i mātou i teimi uma o lo mātou ola. E ala i au whaasoa winga ese ese. Ia wale o lilo lava i la ua fio, le nei tū la ma la mātou au aunanga. Se i o mātou sa ili pēr so mātou au ngā mo au whiau. Ai le ato toa i mātou a wae vāle lea ma vai vai. Au noa ma la ua fio. E whai fua lava la mātou ngā ruenga. Le tu wae wha mole mole. Feso soani mai oe. O au mea whai ngā ruenga o langona ma manatu. Se ia tō maia. E meise lo file mū le li e. Ma lo lava alofa tūnoa. Ina ia tō fu maua uma e i mātou. A mataina ai le nei au unanga i le file mū o la ua fio. Ma lau whaasoa pa ia i so se ala. Mātou toi whaai uai fo i la ua fio. Tu nātu ia te oe o mātou vai vainga. O mātou aleu. Me usese uang salai ia te oe le tamai. Whamangalo mai. Oe o whanua noa. A mise o venga mamafa ia i mātou tai tō tasi uma. Le atua whamole mole. Anga lelei mai oe mawhana whanai i mātou maloto tele i so seala. E mātou te tautua ina i la ufio. Ono Yesu le li ima le whaola wala tuai la mātou tutalo nei. Amene. Feta
Ia o leo ua uma na tātou whainga lotu pupu. O tūlanga ana e ua masani ai lo soifua Samoa. Tātou a o ina mai lava o iti tātou ia vaenga. E hawa o na o tātou wha mua mua vi inga e lo tātou tua. Ia o na tātou wano a ialea i fuafuanga e pe o na mafuai o na poto ma mafuta e pe foi la o le au nanga le siu whanga o le tai o whau le ni aso. Ia ai mātou tele i o loa, ia o le whatalofa, ma le whawheiloa ia tu ilo taupa ia Samoa. Tu sai o le tātou wheilo inga a mata foi ma le tātou porkalami o le sa afia le whai oa i le ni aso. Ma lo le pale, ma lo le folau, ma lo le tauatai. O loutou soifua ngā lulue, ma loutou soifua ofo i nā atu i so seala. Ua ma lo fai o le whaiwa. Ti ute ma whi au sa whianga iai le ni aso. O le ua tātou tūla lata i si ui o le ni foi vai aso. Vai aso lo na lua o la tātou wholaunga i le ulua i masina o le ni tausanga whau. Ia, ma lo lava le tauatai. Ma lo le fuafua, ma lo le whau i au tau lava singa sa whenga iai. A ua o mai i le ni vaenga o la tātou wheloinga. Ia o le nganga whaaftai i le tua e whaafeiloa i atua i le loto wha maulalo ma le wha aloalo tele i lau tāpua inga mausa mua i te nane foi o lau whita mai mua ma lau whaafonga anga talofa lava. Sā ma whainga tā o lo tātou atunuu i le tā whatolu te tele o na pa ia ma o na mamalu i tū vai o le tala lelei o la tātou wha Samoa ma la tātou wanga nuu tau te tiu wai pa ia ma mamalu ese e te nane foi o pa ia wha le malo. Mātou te wha wheiloa ia tua i le nganga wha aloalo.
talofa lava. Pa ia lava ia, mai lava le vavau, e o lava i le whaavavau. Pa ia whai mai tūla toa o le atunu e amata mai saua, se ia pa ia analenga. Ia nunu atu, le fuetā le whale upolu tu tofi o lo tātou atunu, whātu ainga tausilea, a utau o to haum o lo tātou atunu. Taulawa ina o mātou se ei vai pau o malo, ma o mātou whaafeilo i atua i le nganga whaaloalo. O le au nanga si ufanga o le tai o whau i le nei aso. Ia, ni foi o tau mwhai mai lau tau au no so i fuaina ma le tātou purkalame o le sa afia le whai oa. A wāle amataina o ngā luenga foi o le ni tausanga. Ia, le foi lau o mātou watu, wo ma mai ma paanga le si ufanga o le tai o whau o mafuta mai, ia e whata alofa lava i le nganga whaaloalo. Ta alofa atuai le mafuta mai o le whare tua ia soli ulale malana tāpo inga mau, ma alo le tāpo i soli, whaftai nga lue i le nei aso, ia, tāpo i maia. Le alo foli kako whale walesi, ia i kiu ke masangi e peo na wala uina ai, tātou, whata alofa atu i le nganga whaaloalo maselina unasa, ma lo la verso fu manuia Marcelino e le ngata foi lea ia o le o mafuta mai le mai tai pule o First Financial Security ia po fo i mai so rile malanga le toina oi e le va singo a soli malo chief ia fatalo fatu la il faltua ia so rile foi la o mafuta mai mal toina e o que ofo se ia ai faftai o le vi inga i le atua, ia ona o le nālawa e maule, le upenga lafo i nai le, ewi aina tua uta si a tātua ai, ia, ai o aina fio i ke liso, ia so mawai matafa, ai malo whaftai, o le mesili, o le mawalunga, o le awina, o le masina, le soifua, whaftai, whatasimai, whaftai, whailoi mai, ia, ai fa pe fo e ona fa fe lo e atu ya King T o lo o fa tasi mai o ya fo file Musa Mwelu Luai T Brown fa ta lofa ia masanga fa manuia pe le tau sanga fo mo o to uma ina ia iai pe le anga le leo le tua i fo fuanga a mata o le ni tau sanga manuia tele smart va fonga pe sele nei fa atoa atoa se ma fa fe lo ai ma le fenga fa tonu ya tu le epa mo o to umai le ni vaenga o le aso si mara fo. Ua motu le vai o le senga o i talo fai Samoa o le alisa fai mapule le nei mai maule na luenga sa pele i loanga o le tupe lau tele wa fai lea mau fauna fale fitu e falea lilima le pata fapea malea tu sa fata a fai e te fia fata mua la foane sa wafa aso ia la vale fatu ia la e au ngā foi whaanga ta mai masani la tupula ngā whamanene awa le mino i tele teu le taalo ma le lota maulalo ioli mali e awa le pisau Fato a vivi ni nei o le moa ina ua malo Sa talo e o le usona toto Te
le ua tule mai le teimi to e se fulu manatasi minute o na tānea o le tūlai lima. E le nei ai whengai ma le taulanga o Long Beach o lo mai tō ngā lulue atu ai. Ua la foia foi a tāta o le pongsā ia maua whaasolo atu ina pō. Ai malo le soifua manuia. Pa ia foi o le atunu ua mahea foi o na wheiloa i atu iai. Ia tenane foi o nisi o le whato atu e taunu mai. Ia pe o le tamaitai a inga ai. Ia o nasa reta timu malo kumo. Tala whalava malo le soifua manuia. Tana wha manuia pēr le tausanga whaona e. O le ae tātou te iai i manongi o le tausanga whau. E le i lunga o na matua i tea ma mawatu. Ai o le nawa i tau o aso fia fia. Ia sa au tātou ta pisa i pese o vivi inga a au fai pese i le soifua mai o le tātou whaola. Wa umatula. Wa na paua leo le vai tausanga e whei mai i kamanga. Na i pese o le kerisi masi. Ia le la sau tau whaafonga mai. Io e tātu le pese le awa mātau whai mawhau whau. Ina ia foi ta mali o le atunu. Au ngā i so se vaenga e peo na sila fia ai le soifua tautua o le whitalainga ia whale o mā vaenga eni hankin. E tu malo le fionga le whaipule
Ia pe ua usu fono fo i le whetalainga ia whale o mawainga. Ona ia tau aveina pea le tofi fai pule o la tātou whainga malo Amerika Samoa i le mauta pae ma le whainga malo o le ni tunu. Ioi. Ia. I ona whaiva tau tua whaale atunu i ona tangata. Ai ali liwa ne fo ila i se isi vaenga o lana tau tua le nau tau whaafonga mai ai lona si ufafonga mātango fie. Mātango fie upo e uia o pese tuai. A o pese lava e tau fia fia. O lau siva e whaoso fia i langona o le tangata e fia tū i lunga ia ma whaali i le lalulangi lona fia fia e ala i sana siva. Le lasa fonga i nā tuai e le whetalainga ia whalo māwainga le nā fwoi pese lau i loa le atu whale alili. Ia whaatasi ai la. Ia ma se tasi fo i o toa o le musika lo tātu o tunu. Le whionga ia loli. Peni a mina. Ia a o tāla le peselea. Wa ma fau lo loto ia i na iali. Soifua o ngā ma le soifua tutua. Ele ngata o ngā luenga wha le tino a wale manuia i la le tino o le tangata. Ma e sa au i aila la tautua. A o la tautua fo i le ngā luenga le tua. E ala i tofi ese. Ia. Ele se sea upo le au mātutua. E ngase lava tino ai manatua pea i whatunga. Ua pia o le soifua mai nai ali. I o la si ufofonga. Ia e meise fo i o ao le li o peni. Fionga ia lori. Ia i lunga o lana piano. Ia o ana kitala. Ia mawaenga ese umalamba e pu e ina ai leo pesenga. E mātango fie au nanga ia fo i tamali. Ia. Whamanuia tau sanga fo ia i la ua. Ia pe a whai o wha fofonga mai runga i langi. E pe ia upo masang hei tatau. Ka kokere mai lopo feo iai. Ia ai ona o le vale alofa lava o tātou tangata i e pele ma e o tātou manatu. O le nae wha upo i whapena. Mawta malta mai tae alua tapu Bradford tā alofa lava tapu maa lolo so i fuamunia le ngataile o le paleo. Wha fei loa in wha tā alofa atu fo i sui mai Seattle. Lo isa wha mausili malo. Wha te le lava i le wha tasimai. Ria le nei aso manuia le weekend. Ia te nane wha o le nei tausanga fau. E pe ia ona mana tua i le talo i le nei aso o le tatu whainga lotu. Ua inu malie ele o California i timunga. Ua maua fo i tala i televise ma whaasala launga i nusi pepa o lunga o le penga te wha i langi le wha leanga i nai o leanga i matu. I lo longa ma ta whenga ona o timunga. Ia, a o se mea e o fwai. A wā a matamata atua i li poti o le tau. E alu fwai ma le lava i aso. Tau le aso lulu lapita inga o matangi ma a o timunga ma mafa. Se mea e o fwai le tai aona le la. A mataon ta pena e usua i ngā ruenga e wa e se ale male usau pe u kausuru mai male oso mai ngai fafo. Vai ane a le whaafonga e moni lapa. Le lafa to a ngoto atu nei lava le la. O fia lava e o iai le malosi o le sa ili male su e o le tangata soifua. Ia e iai a le moni ma le wha maoni o ta penanga o suenga. Ai a o fo ina wha mala. Ona le tau lea i se wha maoni pe moni fo. Ai po lea lava i e tūlanga o suenga ma ta penanga i sa ili ilinga e wha maumawina ai ni mau. Ai a le fina ngaloa i le tua. E le ai a se isi e ma se ua. Pila o lea son nei.
le so. Mōri mau atu, o li potina o le tau. Ai o mai ina ua au lia mai le nei aso. Le ua tau au na mawai atu. Ia mātongo fie le sula i la ua mawhana whana i fo i la ia. Whaalungona i le malulu o le ea i le whenga i o le nei tūlangi ma le tau malulu le nei vai tau. Ia o le pule whaasoifua le tua i so se ala o lana whaasoa. Le la ua mafuta mai fo i pea ua a wha. Ia marol soifua manuia. Ia le tau sang fau whaaftai le whaatasi mai. Le o toi 5 minute tale i tūla e 5. Ia. Ia. I se whaila se siva i oi. O se mai nana whaafonga. Ia e pule oi. O le ua tā tonu ali tūlai 5. I toi whawhiloa i mwhatalo whātu i le pa ia fo i o pā anga si ufonga o le tai o fōu o mafuta mai le ni taimi. Ia o e ua mātou mawātu i lunga o le Facebook ma le YouTube. Ia tēnā ne fo i o nisi o le atunu e le umwhai o na o mātou mawaina. Ia la lava le Apple e mafuta mai ai. Whawhiloa i mwhatalo whātu i le ni vaenga o le aso. A tātou manatu
i le tausanga umamai. O le mea moni lava. E le umwhai au na ngalo ese malofi na ngalo, ma o tātou loto, le whaafua se ia o i tātou, ina ua a mia e le pule whaito tasi e le atua, nisi sa pele i o tātou loto. Le alava le tua inga awala na ave se ai ma le tātou maftanga whaletangata. E le mawhai o na ngalo. Le angai o pōre ki risi masi, pōle tausanga whau, e ui ai na whio fōfua i wha manuianga. Hei ale teime tau ai le langona o le tangata, i se isi o misi i wha manuianga ia, ma sao whai mai e pei o se wha manuianga sa i se teimi umawai. E o mai ala i le teimi le nei, e leo mo whai o nangalo. Le whai ai e alua tiu te masani ma le tau amataina o ngā luenga o le nitausanga. Ai ai le tangata o lai ma mawhai luna loto. Ia le vaenga leo le soifua o le misia o le tangata. E le mwhai au na tea. A mawhau whaula iai. Nisi sa ta ua ngā ina e le ngata o ainga. O alawa whaala putonga. E kalisia. Ia po le malo fwoi. Le whatu ama vai atu nei. Ina i tū la. E li mamau atu. Na o tātou moli mauina. Taimi o le tau mā vai o tangata o lo to toe pēa i le alofa o le atua e ala i soifua ma le ola. Ma nesi o ana au auna i longa. I so se ala lama. So se au aunanga. Ma tai tau si ainga. O tau le lea sa whea ngai ma le fatu ainga. Oni matua tau si sa wha matua i tumu iai ainga ma sili anga iai tonu whai. Hele ngata i lea. O e sa ta ua o ngā ina lo lato soifua i ngā luenga le malo. E ala i mata ngā luenga ese ese. E ala i ini tofi mau o lulunga e whawhatu ai tū la whono e pe ona o tātou silafia mai loa uma i le tausanga uma mai atu. Nisi o au auna o le maota whono o lo tātou o tuno. E te nane foi. O au auna to tofia le atua. E le mwhai au na misia. Tātou ki tau whai mawhau whau uma iai. Lo latu ta ua ngā ina a wale atua ma so se wheau, so se whaiwa. Lo latu a oa o ina o i tātou ini le sona e tātou te muri tai iai a leua o ka komisia. O le me moni lava. E le asa lava whaiwa ma le mau mau. E le soifua o le tangata e ala i so se tautua e whatino. Iai lava le atotoa. Ai o le nā vaenga atoa lava. E mawhai lava o na o tātou a maia i se ata mautinoa. Lo latu tau a ngā ina mō le soifua o le laute lenga o tangata na mawhai o na au iai lana tutua. E o mai whai le so.
le o mawhai o na ngalo ese i o mātou loto. Le perestene o ni o ona. Sa varia le 5 tausanga o le au unanga le nei. Po wa atoa e le 5 tausanga. E mana tua pea. Se a mātou perestene. E le ngalo. Sunga te whewhi au. Ia se pulona tanu basa. E sa mātou. Ngā rulu e whatasini ni. Au unanga i lunati na enga i le whainga tā mai le amatanga. O langona na. Tātou te langona ina. Leanga o le tātou te ia i le vai tau a fua o le amatanga o le savalinga. E tātou te tua i ala, mō tātou te paitua. Ini tū tāua tātou te pue mai aini le sona. A wāla tātou whaulunga leo la anga ina. Tātou whatau mua wātu i le loloto whita o le whaulunga. Ele ngaloa. Au nā lea tua sa pono wai malosi e ma mai fautuanga. Ina ia tautuana ma mātou ni ngaloa. Ele ngatai lea. Sunga to ina whatonu. Ia liki tia. O mātou tamā ile ngaloa ngare nei. O le sa mai le lui. E pei e pā o papa i nisi taimi sa unuanga. Ai ese le o me olo afifi ai. Lea ua whai i langi le wholong. Ale nei a mātou te tau mawhai e a puti la tua o onga. E alualuani tala noanga foi mani tau suanga i nisi o te me taua i langona mamanatu. Talu fai. Ere ngata foi lai i o mātou ta mawha le nganga i le ngālu wenga li nei. Uai a ao le tua lo la soifua. Sia mātou sololi. O le isi lea sui o le ni au nanga e ui na polo mamau. A o lana fautua e sena matangofi. La lava fo ise whaafie fianga e tapatu iei le sunga le whaatonu. E le misi ama inge. E manatua. Manatua la ngai. E te tau o nā la fua i le wholaunga lea. Nia o onga mo i lātou. Mai a i lātou mō i mātou. Whaatasi eila. Mai e pele i o tō whinangalo. I tātou uma. I to tonu o tātou ainga. Na vea o lātou soifua i so se awala. I le tausanga uma vai. Vea le nei aso sfaraile. Tātou te toi tō mānatu ei. O anga māsani. Whala tonga e kalesio le alava. E tutu lai whaalualo fo i le ngungu. Le leo a moni nai se kone. Ala tata atu le peselea. Tātou te tau whai mawhau whau ngungu ai mo i lātou. Ina ia pupula mai pea mo i tātou ola. A lātou a onga. Ina ia le mawhai e lapa. Ona mamau ese mo i tātou. O lātou mauli. Le pesele ni. Tātou tau whai mawhau whau mai.
mo e pele o tō whenangalo mo tātou loto uma. Ua a mea le atua o la tō soifua i le tausanga uma vai. Se fulu ma le 5 minute te ai nei le tūla 5. Ia e toi whaatalofa ma whaafeiloa ia tu e le pai o lo tātu o tunu o mafuta mai e le ngatai nisi foi ua mai au na o whaafeiloa ia tu ia tena ne foi o nisi whatu atau mai rusia po ua tālofa lama ia o le songa ia Fruin Ito whare pau i o sefa o papo ma lo lava le soifo muia o le tamaita ia lupe tui le isu ia ma lo lava whaaftai aftai le mafuta mai i sanga manuia tele amatanga o ngā solonga o le nei tausanga fau i lava singa o lo o
wha moe moe iai. Ai malo whaftai whatasi mai. O le wa ai atu i le nei wai tau ma le wha solo mai o lua i aso le tau sang fau. E whai mai le isi wha matalanga na o tau iai. A e manatu ina ia le lei le luafe luosfulu ma le tolu i lau sabalinga. Awane i e whaata o toina se mea e anga i ai o wha moe moenga. Never set up a goal for this year 2023. E mana ia fo ia o ngā lea tangata. Mo te ia e atono mana tua e nisi o le tato o mafuta. Ia ia te mi o te o ke kimo kwa i mako kanuanga mga ia uo i le mele o te ngalue. A ia uo toi ina. E te lau alu atu lesi au ka manga ngangi. Ma ave atu le pepa sa fifi e ila na whatau. Mai nālu whatau lesi whale oloa. Ia. Ona tau role iei le pepa lea ua ave ese mai le whaatau mai le tanga pepa. Ai whai tau i upu iei le tanga pepa. Ia o ingo masani lava, upu masani lava o lo pipi iei o le ingo o le kampani. Ia o a manisi vaenga. Ia o le latu whaafitai. Whaafitai le whaatau. Ia le manatu e toi fwoi mai. Au na mo oe fia ia. Ai sa wai lai lalo ma le whaupunga rena. Never set up a goal for 23. E mako koe hane anga rela. O whai mai le seri asari. O rea le umikanunga e keu ngā kanga bepa. Mai lea seri afa seri iuli. O le vai aso lea. So le ngā waro i whakau. E pe wale anga lo ulu teu umi o le nala pisi. I se vai. O kanga uma e ia na tau fuafuanga e whata oto le lei e tau lai uma ia i ngā luenga ma fuafuanga mo le tau sanga ato. E wei ke amanga ianga ia me pepelo a lau whai pisingisi. Ia o na nofolo leo o le ko inga o la uo pai leo. Mali liu i a wala wha pisinisi ma la tau whatosina le upule. O mai fau loko ale po le asa utala e kausosoangi i whiwhina ua inga o manatu o na ia ua. A whakakoanga i umai vaenga na. A wata tau te tuli au puina se tu se tasi. Ai kako mai fau loko. A tono iei fo se vaenga e saoai. Ia le nā mau. A ua te whaataatia ina se mea e aunga iei u wha moe moenga. Pau a le tūlanga i te tauana manatu ma mawha iei le tangata. Ia awala wane i ngalo na ole i le atua i me mana oi. A ia wha mangi whingiwi fo i me kangi valea i le akua. Ia awala wane i ngalo na talo i le atua i lo nā lofa. Ina ia manuia lo soifua malolo ina le ne tausa. E pe o ngai lui ngā mō kākou ringi i le ne tausang whau malo na amataina. Ai na ona fofola tu lava. Po le whia anga iai, po le makwa i set up le lei au ngi whai ngā ni mo onga mani miti fo i e tau lai iai. Le wha ngā solonga au fuafuanga o le ne tausanga.
Ia. Pe te anu lai awale tu pe le tua. Awale vaenga e tau na awane i whatamala i e. Wane ngalo le tua. E tu pe le tua na te whatauteia mali e mai e tātou fofua. E pisa i ole sira nā. Vaenga e te tau ona o tātou mawhauwhaulo loto iai. Awa e iai fo i la lona. A kaupule ngeila se wha moe te tau ona ausia lelei. Ile ne tausanga. Ai te iwa le tupu. Ia. Ona sao i fo i leo seisi. Ai awane i li lifa tele i seitu le tapena. Ia awane i whaata e tae alunga le manatu. A ia momoli bea i le atua. Ina ia alofangia wha moenga. O isi nā a matanga o le tausanga. O isi nā tā penanga e ta pena ai la tātou whaulaunga i le ne tausanga. O leo ua whatasi mai ar sunga ia Paul Sminko, ma lo also i fōmanuia. Whaafitai whatasi mai le ngata i leo tamata te akonu ia Tana Bailey. Ia, Rita Tui Anaman, tāla whalava, ma lo also i fōmanuia. O le so. O mana tua ai. Isi o matu a inga i lo matu nuu i sa napu. O loo poto ai suli mawheoi o le mulitalo. E lona maota i tuunga mau i sa napu. A wā lana lotu wha le tausanga i le nifo i tausanga. O le lotu tausia lo matu a inga. Ua o le manatua po le se lau lua se furu ma le lima le neio. Tausanga o le lotu lea si o a inga. Aioe. O mana vana le la. O tau mawhai u te oso atu le sum. Ina ia o awai le lotu. Ia e pangalea. Wale tali le mai le interneti ia te. Ia o na o ngungu wale ma o tapua i ngungu ma ina ia manuia le lotu o si o ainga. Sola o lo poto mai. Ele maota o le mulitalo i tunga mau i matu nuu i sa napu. Ia suli ma feoi o toma ma sianga lai. Mo la lana lotu ma sani wha manatu i tausanga te si uma. Ia, pe a whai ua mapu te isi ane mai tā penanga o le ngau sā o lea wha moe tā ua lo tātu ainga. Ia, e maua mai le ni au unanga. Ia, vea ia uma sui o suri ma feoi o le mulitalo. O loo i lau whanua ma lau ele o Amerika nei. Ia au tau lupe whaalele. O au tau tama whanau a vea ma au tau tau langa tangata i le ngā luenga le tua. Ia te nane fwoi o tina mātutua ma ta mātutua o lo tātou a inga i nei Amerika nei. Tō pulanga talavau se i ho lava. I le whanau la lovawa o lo tātou a inga sa multalo i Amerika nei. E moli atu ai a mātua lo whaanga. Whamanuyanga. I lau fionga. I le o lo whaasao i tunga mau le maota o lo tātou a inga. Lau fionga multalo. Maulolo tā vita a mosa. Te nane fwoi suli ma feoi o toma ma sianga lai. O lo o tau tapu vai au fatasi le maota o lo tātou ainga.
I le ni tausanga i awala tātou lotu wha manatu. I na ia iai le anga le leo le tua. Tō ai o na manuia. Awa le wha awa wina pea. O mea na polo a i mai o tātou au ngā ta mana mua. Ia i tātou ina ia o tātou whai. Whaolaola le lotu o le ainga. Tau usi le ami o tono le tua. Ia ma ia tele ni suli o lo tātou ainga ua le tua malana tāla inga. Manuia le lotu o le ni tausanga i lau o fionga i le sao. Ma le mau o lunga o le maave ese o lo tātou ainga. Ia e tusai o le soa ma le wha mai moe. Ai matai le tua, whaai o le tua le wha mai moe. Ina ia tōni manu, tō ana wha manuianga. E lo tātou ainga e le ngata ia te utau i Samoa. A o le ainga ta ape masala laua i le lalulangi atoa. Wala na fōlaunga i le nitusanga. Ina ia iai le anga le leo le atua. Mātou wala lofa tele atu, ma wha manuia tele atu le tausanga fau i lo tātou ainga. A o le pesele nei o le ataina atu. Mōli atu ai o mātou o lo whaanga. Mō lau o fionga i le saa o lo tātou ainga. Ia ma le lau te lenga o lo tātou ainga. E tusai o lana lotu wha manatu i le nitusanga.
manuia lo tula i mai. A o Yesu o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. Fa asati ia manuia lo tula i mai. A o Yesu o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. A o Yesu o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. Tūlai mai tatu teimi tō luas furu mare waru minu te o na tāleo le tūlai ono. Ia, o le vai tauale nei, e pi fōringa mai o lo o. E le ilonga o na ma vai atu ma loto fia fianga o kirisimasi ma le tausanga fau. Ia, a tonu lai e pi fōringa e whainga tā fo o na tau whaangalo ngalo atu i le te leo tau mawhai nā vai tau. A tono le sia ainga e te e le i longa au na umale le lefta ua mai le nā vai tau o loo. Tu le le ia ma malu le le me tau na tu le le ia ina ia le le peta au mawha. Ai o nisila, a tono lo momoa ini me fau. Awala ne ngalo. E te le tawalu mamao a e sa ili nisi vaenga. Pe te whaatali se tau nuu mai, se umu mai sa moa na e maua lea. Leo le aia i nei ai tātou. O le whale o loa ua tā ua o le Paradise Supermarket and Store. Maua i so se o loa sa moa lama. Vaenga e ngau si ai tau mawha vela, a tau mawha e wha vela i lo fale. E te alu le Paradise Supermarket and Store. O na wha tau mai lea. Io na e tala au lea i lo maota malu lawa e wha vela ai. O talo, o whai, o pateta, ta ngā laisa. So se vaenga. O lo maua umaina. E le ngata i lea o lo tu apa e masani ai tātou pirikati po e leni, o sopokeli, ia o apa wahu, o pi supo i so se i tu ainga, maua umai le Paradise Market. Lili wane la e le tu o loa tu aisa, ia o lo mawai, nā mā moe o siu pipi, maua i tu ainga lia i so se i tu ainga. A waia tāu mawha fo i peo na mana mia. O le tu o me tau lima. A wā le wha mātang o fia ina peo o le tu pāo ta maitai. Maua i se i funga la au i so se i tu ainga. O tau talinga, o asoa, o tau lima. O au tau puletasi i so se sikaili i so se tu inga lanu. Ia, vaenga whapena o lo maua i fo i lama ula whala moali. Ia o nei aso, ia ua aru whaasolo a koha, ua leo toi tau usi mea na sa wai le anga nuu ma lana whaasa moa i teimu umawai. Ia ua iare sikaili le ngā ua ngā osia e le au whātu whatu. Ma le au ngā osi mea tau lima. Ia le tu ai ngā ula whala le nā mo le tu pāo ta maitai. O vaenga umalana e te maua uma i le Paradise Supermarket and Store. E te tala mai le asanga fua. Ia se ia ho'o i le asa whareile. O le sola. Ia utapuni. O nei o le tamaitai pūlea le company ma le business. Ia o se isi fo i o le au mau tofi o le kalesia o asofitui e pe ona auto sila fia ai. Ia, o alawa nisi vaenga te mana umia i whai e whataunga anga ia nei le asonga fua o olo le asa whareili
e nā tō te silafia winga masani o le kalesia ma le whaatūlangana o ana sauninga ia e tāloa le ono i le afiafi o le aso whaile. A matalo na whaamamalu ia la latu sapati. Ia se tau usi iai, whaaloalo iai, ia i vahenga foi o fuafuanga matapu foi a sia e kalesia tātou. Vaenga uma e mana mia ai nisi tūlanga pe a whai wa tuaio na e alu i e te mile nei. Ia se ia uma le lei le sapati ma le asu sa tāpuai o le fionga le tamaita i pule. Ia e le mawhai whai ona te tala le pisi nisi le Paradise Supermarket and Store i le asu sa. Ona e whaaloalo whai le tamaita i pule. Ia i le aso sa foi le aso lo tāpua iai nisi foi o e kalesia o le mafuanga le nā whato a te tala i lamba i le aso ngafua ia e to e tapuni i le aso whareile i le afiafi wala awane la i le telefoni numera fitu tasi wha 553 valu 5 fitu o le telefoni fitu tasi wha 553 valu 5 fitu fesili mo le afionga ia le atuiva o ali i Kristo la so au. Ia whapea o lo e fesili po ngā whea o California nei ia o lo iai le pisinisi lea ma le whale o loa leo le Paradise Supermarket and Store. Ia o le tuatusi o le tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim, California, Ivalua, valu o tasi, toi whaafafonga mai. O le address 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California, 92801. O le tua tusire nā, ia fesili mo le fionga ia le atuiva o li i Kristo la so au, mo mea umae mana umia i le whale o loa. E le ngatai lai i le au nanga le fionga ia le atuiva i le whaleoloa. Ai e iai ona whale whaapitoa, whale te te le anai wha. Mō le tausia o le au mātutua, le au senior citizen. Tangata ua mātutua, ua tau matua ina lo lātou soifua, ua li taia mai ngā luenga. O inala. O lo o li lifa iai le au nanga le fionga ia le atuiva o ali. Mō le au mātutua ia. O lana ngā luenga tūpito le nā. E moni lava i le whalo loa. E pia e avela na wha mamawhai i. Ona o se tamaita i tausi matua tele. O se tamaita i kerisiano. E na te whaatinoina mana onga o le au mātutua. E ua loa o na taua ngāina i le soifuanga. Le alai ave i ai le wha mua le afionga ia le atuiva oli. Whawhale te tele lama. Mō i tātou o Samoa. Ia e whainga tātele o na ave o tātou tangata mātutua i au nanga whapea. Ai o le me moni lama. Ia ona o tātou walangona. Ai e pei o le wa ai atu iai. O i lea o totonua o tātou ainga o lo o sawaina i foi o tātou tangata mātutua. Awa a kangi so o mai le ki ngā lo makua mare a e fia kausami lea ia ua palarule oke. E tua inga winga whape. Ai a whapea lao e manatu. Ua pisi tele lau ngā luenga. Tau le maua fo i se avanua e te o ai porkalami wa o ngā tamiti. Ona olo matua tausi o loi ai. Ia awalane i whaalotolotolua pe masalo mia lo finangalo. I le au nanga le tamaita i a Kristo. Avene i ai. Si la fia le leima manino le atuivo o li Kristo. I mana onga o tātou matua tausi Samoa.
O le kele au isi kakala i o le koe fio i ainga. Fai mai ala tau o la kule ainga. Aisea, ona o le lei ma le tausinga mātango fia le fionga ia le atui faoli. Ia le na, whapsota iane le fionga ia le atui fa o li mō se no fuanga le lei e tausia ai o tātou matu tausi. Ia nga e kalali ale isa sae ma se sifo mau meo le soifuanga nei pauale ia e asi ai tu asi ia. A o le ngaluenga tele i le tausinga ma le wa ai whaalelei e patino ma panu uma ia Kristo la soau. Ioi. Ia o le telefoni ale na e whaafsau ta iai ia le tamai tai mo ia vaenga uma fitu tasifa 553 valulima fitu o. Le isi au unanga fo ia nisi fo o tamai tai o lo tātu o tunu ia e le ai se isi a whare sui i ka laku makala mai la lo marunga J&H Retail Sewing le whale o loa mō lamba lapa nei vai tau ia le foto a umatu le vai tau o fianga o lisi masi sa whai ito ninga au talavou ia e me se foi au whai pese ia ele umai a le soifua whai tō ninga o lo tātu o tunu ioe wa oa i maliu o le tūlanga ale na fia sa ilia la se no fuanga le lei mo le whai ai o tō ninga su ino la ei a wafa moe vave le lei a totoa anangata o filo ie wha o ngai le whare su ie matotia ia ele ngatalai la ei mo le tupau ali te nane fo o le tupau tamai tai maua ia whaitanga wakua le sais lai kike kau le sais ke le lapa e maua uma ele J&H Retail Sewing ia le ngatalai la eia ia e maua fo ia me taulima e pe o ula fala vaenga whapena o ili e alo ai pe a o mai le tau vela ia manisi lava vaenga o ato e aveitu spa ia tūlanga umana ia va iane whaafsota iane ia le tamaitai ia Jolene Asia i le telefoni tolu tasi o tolu iwa tolu valu 5 le wharetua ia Jolene Asia tolu tasi o tolu iwa tolu valu 5 le telefoni e whaafsota iai pe a whai o fia suina i le ngata fo i lea aia o se lua pea ma le lo makua ioe ka kuure mena ia oi o lo mai ke e whakakusa urua la e ma si lo makua su inei se lua pea va ai le se ie mātango fie kele ie le ina ia Jolene ia ma su i le ia le lua pea ia ma manue le i o maritai me divosa i uru ia ele mamao e se ala pe vai ni nai potu se lua pe tolu i nā lava i le no fuanga na nā o le marketi i le aio kason ia olo iai se isi fo i o au nanga se tasi fo i o alo le atunu ma wai tau mafa ioe le anga o tātou po le alava ma lea e kua lava i le lawalo whaasota iane la ia le poasa stoa ia mo mea umalama e te whina ngalo iai ma wai le tau mafa ua vela o le whaalifu talo o talo ua uma o na whaavela i le suavai pe ua uma o na whaavai i le suavai o kale mamoe o papakiu tūlanga uma o whaapenasa pasui ma wai so se apa tau mafa lava pe supo keli wahu maua le whalawa Samoa maua le keke puaa maua le panipopo maua le whalawa Samoa maua umai le au nanga ale sunga ia e le whale o lore nā o le poasa store ia
e le ngata lai lena. Ia e te mawai a tāu mawha no tātou tunu e mo o mia o le ngata na o le au mātutua. Au ho oa I kamiki. E koe langa aku le sopoesi vai maua uma. Maua lai I a poasa. Sopoesi, mai salo, panipopo, paifala, so o sei tu a inga tau mawha. Asia siane I le poasa stoa. Ia, o nisi nao au unanga nisi fo I o tama whanau alo tātu o tunuu. Ai, e peia o na vino minatu o le soifua o tātou e te tau a o na lava ni a tātou tāunga I teu. Tāunga ia le Samoa ia o le kaumawha. A o tāunga whanei o na po e pe o na wha manatu mai. E te tau a o na Faisal Life Insurance. O le company I lale na. O le First Financial Security. Ia, o lo o ngā lulue ai, le whitalainga ia rātami, matawha rātami whatirua, ia malona wharitua ia seri. O vaenga whaamanatu pea e ese ia le au nanga le company insurer. Ona o company u masani ai tātou, o le tātou te iai le nei vaitau. E kau ke whiwa e lafo ka kukupe. Ai o mai ale mala au umaku kako. Ai si kaili e le whawhinge muri ange. O ila le First Financial Security le ai. E mawhai lava ona e toi a apa iai I au tupe na whaalu I o singa whengainga mo le First Financial Security. A o e soi fua pea. O le lato living benefit ina. Whailama ona e whaungaina ma e tapa iai a mai senga si vaenga sia se I whaia koele. Ia e mawhai e le tāo fia. Mai lunga o ai inga e le mawhai ona e toi tutongia. O le tūlanga fo I la pe a whai na nati le mau whawhita auri whalawe le ne vai tau. Ia ua uma fo ona whaapor kalameina la lātou cash value. Ia te tapa iai I le taimi o le tau mai luma, tau mai tua o puapua ngā o whalawe alo tātou tunuu. Mo I lātou o loo iai ngase le pipisi, ngase tu mau. Ia, o le tele au isi company a tu ngā tele lo ngase. Ia ua mau alu ngā pe a whai e approvinga e lau vaenga lau tālu sanga. Ai alu ngā re kau. Ia au ila. E mawhai la vai sauri siaki. Ai le mwhai o na lātou tu ua o e whanu langona mo manao. E te iai la whaatasi ai. Mā lātou a se singa mo. Whai o na e whaongaina lau se leni. A o e soi fuapea. Whaamtalanga au ili. E manino ma e mala malama lele iai. O le sungalai a mata whaamratami whatirua. E te wala au iai. Ele no mela iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu rua. E uionga o lai, e waange vai vaseuka ina, e vaika. E si lo wala au whalitua ia sari. Ele telefoni 5 o tolu lua valu, wha ono, wha iwa. Mo nisi wha matalanga, ia e manino, ma mana malama lele iai. The First Financial Security, malalantu o unanga, mo tātou tangata. Ia, o le nei a vai tau, e te tau ao na lama tā pena le leilu sā, whola atula, o loo iai se whale ta vale, e ese le tautua mo tātou tangata, o se ali e leo se Samoa, ai ese le anga le lei o tātou tangata, le performance o sale, o le kātila, ia e whesoa ni tele mo I lātou o loo iai o lātou manaonga ai pi e whaatua i fo I lea ona e whaapea e le o le leia lātou credits. Ia, ave ese lo maoele nā manatu, ai wa I le mai lau whaafafonga. O le performance o lo sale,
e lātou te le whaailonga ina le vaenga. E anga le lei, e whesoa soani, mō i lātou e supa ma male pelepe o lako credits. E le na o lātou e le lei credits. E te mawai la so se tua i ngā taa vale lava e te whina ngalo iai. Ka vale anga ka vale le muri se ka vale, e oe. Maua umai le performance o ro sei oro. Paulava le mea tā ua i sunga i le ari pule. Ina ia iai sina vaenga lava e maua ai ma atangia ai lo latu i loa. O oe iai sau income. Ai po le ali le lei o au whaalu au credits ma le alava ia nisi ai le ai sau income. Ia e mau lo taimi. Wana nao le me tā ua ia ike. Ia, wala wane la, i le sunga i le pule ia aiki i manda, ia po le sunga ia George, i le telefoni o le ofisa 512, ono, iwa 5, iwa ono o. Toi whaafonga mai le telefoni o le ofisa, 512, iwa ono iwa 5, ono iwa se lau. Ia po le cell phone, al sunga ia ike manda, iwa o iwa, ono tolu lua, ono 5, ono tasi. Toi whaafonga mai le cell phone al sunga ia ike manda, iwa o iwa, ono tolu lua, ono 5, ono tasi. Whaasotai, tala noa, mō se ta vale whetau i le lei, ma lo fina ngalo i le nitusanga. Ia, ai le o mapu pea le tau longolongo, a le siu fafonga o le tai o fau. Le alava le mau mea o lo o lo tia ai tātou le nei vai tau. E le leilava le tau napa o le tangatai e lona soifua maloloina. O loa fo i ona o mātou tu alanga, o mātou tau fono, i le au ngā o le asia. I le toe tau tala pipiina le vaenga. Ua sila fia uma fo i e lo tātou atunu o e na fi tā whaafonga i whaatala tala noanga mai lātou na toe whaatū lai mai e le mana o le atua e ala i le asia. Whaingatanga se ngase sa whenga iai. Wa iai lava i le vai tau o le a whai mā vaenga i ainga. Ai peita iane i na ua liliu i le asia. Ia. Le alama sa autou whaafonga iai. Na whaatala noa dua i lunga i nei. Maua na ia foi. Ta mali i mana ia foi tina o le atunu. Sa toe whaaola tia. Ma toe whaafoi sia lo lātou malose. I le au ngā o le asia. Ia vanga la na. Le alava ve singa o lo iai le amatanga o le netausanga. Ia tautua nā lava. Lou soifua maloloina. I le taungo fia le vai. Ai te maua mea le lei ma le sili sili. E te le maua i ni nai mea ni ni i whapea. O le whaalau te lenga o le nā manatu. E te le maua i le iwa iwa sene. E te le maua i le Dollar Tree, le asia. Aisea. Le anga e le ngalue ina whaatau wa aina se mea e au ngā mō le soifua. O le mafuanga fo le nā o le tamuta. Ai ona o tātou tangata pese i a alu se lau kā lai se mea. Au ngā. Ona whape mo kwa ke le kauanga. E le mawhaianga su e pe i se me pa uangi. E le ai. Le anga fo i e le whape nā le tau o lo soifua. Awa e te tau awa e te tau mawhai e whaatau ngō fie lo soifua. Me moni le nā. A halu le se leni. Ina ua e manatu. E te puti ina. Lo soifua ina ia malolo ina. O le se leni sili le nao ngā. Mo oe. Ia. Tautua nā. Na tata longo ma se fau atu pea o le si ufonga o le tai o fau. A o oe lava o le ki ma le te tala.
5 tolu fitu o no lua fesili mo le wharetua ia soli ulale o ia lena o lo ngafa mo le whatawina o le Asia i California i Sautenei. Toi whawhanga a fia mau se whangu aisia i le nei vai temi mara wane soli ulale i le 5 tolu fitu o no lua. Ia, ona ia tātou whaaringa whaapisinisi na, whaatasi ai la male nei, o lea ua whaanga solo aso i anuali. E leo toi mamau fo ia tātou o le afa, ma o tātou sāwari vali ato i aile i unga o i anuali. Aso lua se furu ma le valu o i anuari. O iai le wha moe o le atoa o Samoa Inc. USA. E se i nai lana Bingo Raffle. Le wha moe o lea sa iringa se leni. Se i o mātou toi sa ili pea se se leni a wā alo ma whanau o no tātou tunu. Tu ua o lātou a inga, na ia lātou a wā ma whanau o mātua o nuu e kalesia malo tātou atunu. Ai ta amilo i le lalolangi pe ama le ono i le fitu masina. Ona o le tautua atunu ue ala i ta alonga. Eoe. O le memonia, o le lewe vesi ngei foi, ia lungana lo tala i tupe leilo loa le uni lakapia Samoa. O le mafua angale na, o mātou whai ai, lea tū ma lea anga. Se i o mātou sa ili se tupe, e tū au atu, ia i lātou o lo to i lo lātou soifua e tau tua lea tunu. E ala i whaanga tama e si ia i lunga, le ingoa ma le suafa pele o lea tunu u, tātou te mita uma iai. So lua sifunu ma le valu i anuari, o le a se i nai, ia la mātou Bingo Raffle lea, ia wāse se leni, ia o le au tau sila fo i mai moa, i le teimi se i ai le wha moe, a o fo i la i na pa o tia le taalonga i le malae malau whanua o le nei a IOLA. Ia, o le au tau tanga i fo i ai. Ai mori sia mātou wanga nuu lea. I a au o tamata i tasi o le au malanga ma le au tā alo. Whaatasi ai ma le pūlenga atoa. Ma whai a onga. O le wha moe le na. Aso luas fulu ma le walu i anuali. O le a se i nai le Bingo Raffle lea. Awa se leni mō le tātou au la kapita i tō fitu. Ia Februari o le tausanga nei. Pe a fea ia California nei le aio gaso. Ia i le taamilisanga tai tō fitu o le ni tausanga. Ia o tātou whaalinga whaapisinisi ia. Ia manisi o vaenga e fia fofonga ina. A wā foi lautou nofo sila fia, Samoa, ia i mea o loo mana o mia, a mise lama na tātou community Samoa, i le nei ai o California i saute. Whawhailoa ia tu i a manifesto la i pāuli, pāti ole, tālo whalawa, ia e whapea foi a fua nua ai tofi, tālofa maa loro soi fua munuia, fo mafta mai le fionga le swafa ya fa fe lo ia tua i lo fionga pei ma lo so fo manuia tele lamba le tau sanga fo ya va vai foi i se pese le mo tatou o le tatou no nei le tu la e no Ele le kuluko, ele angale pepelo.
ngofie ne te wa eli ai ngalolo fie awa vai ai tau si au tau tonga e te ola o miai e te leva visola lo fia la titi ai ua e matua ta usa o i tangata ua fitu o fale tua tali au telefoni o aule e fia tala no atu ka iloto aluolo ango nei te iua masalo salo fia fa amautu o se tono pe tawi ai nane ile lotu tati eti ela ta avale ta sa vali vali ile manu ole afi afi ole nei olanga ua felamba sa solo ile sa wale vili malana fa sa olo waui mai au mata e fa amata mata oe telele au matauli pe koni cowboy tali lau telefoni o aule e fia tala no atu vai iloto aluolo ango mei te iua masalo salo fia fa amautu o se tono te tawi ai nane ile lotu tati eti e lau ta vale ta sa vale vale ile mano tali lau telefoni o aule e fia tala no atu vai iloto aluolo ango mei te iua masalo salo fia fa amautu o se tono te tawi ai nane ile lotu tati eti e lau ta vale ta sa vale vale ile mano ole afi afi Lima minute te aine ili tulayon. Maria ese anota o pesenga au fai pesi. E tui whatalofa mwhawhelo e atu pa i o le atu nuu. E o lo mwhai ona o mātou mau atu i longa o Facebook ma le YouTube. Ia, mai lātou o lo mai mua mai. Ia, ma le leilo atu. E la mātou ma ai e whawhelo e mwhatalofa atu. E lau tau whatasi mai manu e tele le tau sanga fau. E masani ai tū manga ale e kalesia e whakasā. So se tau sanga fau lama. Wo iai sa valinga o ngā solonga o soifuanga. I lana sa uninga le nae vai yaso a toa lama o fai e ta ua o le fui lotu. E pe ua ta ua fa pe ta mao le kalesia. No waso umae fitu o le vai yaso. A matai. E oi, o le mela sa masani ai le kalesia sa moi o na pou mawai. E fai yaso. E sa wai le fai fi au le fa ngā solonga o le au mau tofi o le aso. Ma le aso. A mata mai lavai fai a o ngā susa. Ia ona suso o mai lea ma le au talavou. Ia a ngā ima iai whaletua matausi. A wai fau i nei aso. Meo mafutanga tina e fau lava. Mafutanga tama, mafutanga tina e le itupu mua i le kalisia sa moa i asoia. E fau. Ai le whapela o whai atu e fau e le lei. E le ai whaafonga le lei mai e o akwa i e le whaamana manama. Awangi e whaafonga mai o whapea atu e fau na o whaipea lea o na whapea ane lea o lou langona ma lou manatu o ki whaikio ia. E le ai. Se i kau ongo sai mai senga.
O aso la ia. E ile aso whalitua matausi. E ile aso sa wao. E ile aso le au manga. O le au manga la e au fia whatasi ai tau le a tane ma la tu wa ma. Io no o lole ile aso o matai, ali ima fai pule o le fioanga. E fa so le leia e le fai fi au aso ia mo vaenga te tasi o le nuu, ma le kalisia. E tofu ma vaenga o le e kalisia ma aso te tasi o le fui lotu lea. O te le mai loa lai i nei ona po fa pena ina na fai. Po ia le leina le na, amata mai ai le aso le aonga sa, le aonga sa la ona fai aonga. E sau le utala wau, ia alua nei le isi vaenga o le kalisia, ia o whalitua matausi, e pi fai ngova penga. A o aso lani, ia o le ua iei le maftanga tina, iei ma le maftanga tama, ia o kuulole i o ingoa na, ingoa fauna, ele se me leanga. O inae i loa ai, o lo anga inga i luman ngā luenga. Awa afa apea o whalitua matausi. Ia e pise i o le amaia i kokongo le li o le kalesia pūlenga wha nuu. E mātango fiei la le ingoa le ua, iei maftanga tama, maftanga atina. Ia e o ese ai la ma pūlenga wha nuu. Ai o mai i o tama matina o le kalesia, o le auso, o le au kerusiano, e whaifa e kalesia a lātou pūlenga ma me whai, tonu au le li o lea. A o aso lani, ia ona e pei o le upua e masani ai tātou e pa ia tau ave. I o alawa mea sa masani ai le soifua i Samoa. O le lava wanga i mai i fafonei. Ese mai lo tātou tunu o Samoa. Aloha ma aveanga nu uia. Tū manga ia. Le fo ilae tā pena i eisia mātou i kalesia eisia mātou fui lotu i le aso a tai au. Tasi lava le aso. O mafua o na whapena le tō whā le o whainga luenga ma whaifi au. I nei atunu. Ona e whainga tae tau mamau no fuanga. Ia o le isi vaenga. E le maua wanoa umatangata. O isi e ngā lurue i le au. A o isi e ngā lurue i le pō. E pe o le mafuanga le na e tuwa ia i le weekend. Ona e tau whaia wanoa uma i le aso tōnai. Ia on ta pena role ia i o le fuafuanga ma le tō whā le whaifi au. O te taulao na ko pano le teimi le whaiei le lotu. Ia, a tonu o le tele fo ilao e kalesia e whakasa o le nitausanga ai mese lavo Americanei. Tua ia ngiu sila ma au se kāri ia po lolo kupea. Ia mātoa ia lo lotu i nei Amerika. Io e le misi. O le tele au aso tōna e whaiei fui lotu. Io e. Kope ale loku i le kaiao ia. PINTO roi le fiafi. O e pule mai. Ai ia te taulapa. O na muli tai. I whainga maanga na masani ai le kalesia. E masani ai la le whakasa. O le winga o le lotu lea. Se i tutu lai ai le whanau o le atua. I te tono o le kalesia. E moli mau i le alofa o le atua. I le wholonga umi i le tausanga tuai ua mamai. Le isi le nā wala o le lotu lea. Whamoe lea. E le ngata lai le nā. Ai se i tu watu i lumo o le atua. Le wholonga ma le malanga lea la a ngai ai. I le tausanga whau. Ina ia tō ni manu. A wafa moe ngole. Au inga na. O le sauninga lea pe o na
la langa e au ngā tamā, ulua i tamā o le kalesia. O se lotu e tapu e ai ia le fōlaunga mga luenga whai o le kalesia i le tūwha le nganga. Whaatangisia ai le anga le lei ma le lofa o le atua. Ina ia tū mau bifo i ngā luenga whai o le kalesia. Ia le la o le a whaatino. Ia o te manatu fo i o lo whaatino e lo tātua tunu ai mese lava i le kalesia e whakasā. I ne yaso o le tausa whau. Ioe. Ia. O le mea maali e foila. O i ka ke iloai. Le makua i le iloa e le sikoi inga kosi le launga. E ami soro mai le launga e. E alu se fe au i a pai ma la fai se fa mole kusi mai saka launga. Ia o mea na soifua ai na i tangata o le whaatuatua i le nawa i tau. Talo sia ia. A o mawhai ai le tangata ia o na whai ni ona langona e tusai o lana whai tau i le tusipa ia i le tele waso. I le whapeo le a kapenga lau launga ia pei o le launga le whaifi au pe siliange ngai ro le launga le whaifi au. Le ai. Aua e te o la whaatusa tusa whapena. Le anga e vā i vanu, e vā i maunga, le vā o kākou ma whaifi au, a o ina le lei, o le tala le lei mo le sakala metale. Aua lani e whape a o le a whaafofonga la i ana mako e kanisia i se launga makaukia. E le ai. Aua ni i aini o whaamoemoenga whapena. Ai ia sina i ota mai le tusipa ia e ala fua i lau tāpenanga. Ai o le aunga le nā o le whaamoemoe o le auto ina. E te moli maua i le alofa o le atua. I lo wola ma lo soifua i le tausanga ua mawai. Ma ia e moli maua i le lua pale whiangai ma le atua. I le taimile nei. Ai le ngata i lea. A vele whaasifo i le atua. A lofa i lo loto a e tapena folau i le tausanga le nei. Pi o alunga na o le iai wha moe o le whakasā i le nei vai tau. Wa mafua o na o wha manino atu ma tautalangia ia vaenga. Ia o na o leo langa sa wai ma o lea lava e whaatino. Ia, e pei o le isi au ngā o le lotu lea. E whaatai ai tūpulanga talabau. Ioi. E tautala i le suafa o le atua. Awa a ta pena loa la le aso le. O le whaala peo na o tau mawhai e au ili atu ia le vaenga ma le vaenga o le kalesia i aso o tūsia ma tofaina e le sunga e le whaifi au. Ia o la tau ai whatino o mpaua na o le taitai a na o le sauninga e taitai pe le whaifi au. A vaenga uma o le sauninga. E whatino e se vaenga o le te talo. Ia. E matauria fo i o vaenga maasani au le te talo. Ia na tutula i leo ni sui o le a. Ia o na anga i role whai mo li mau mo tau tinonga. Ia awa le wha moe o le lotu. Ia. O leo was full mar fitu minute te aine li tu lai ono. Ia. E maanga ia pe a ka umaila ia laulaunga ari aila. Ai whaafitai. Ma lore soifua manuia. E whau whaatasimai le sunga ia Jerry. Ia. Ma lore soifua Jerry. Ma ea tatou pese o la taina atu. Ia una o tatou whaalongo le ma o tau whaafonga. E le sui o le ni au unanga o lo ia pia i Samoa.
Ia mātātou tala o le nei aso. Malanga ua fa asa asa alu tu
Fatala fatu si fonga tae o fou mai e pia mana tamua ile nei fo i tula. O le sa tae au e wha mawina ile ana pongi ale malo malanglangoina e kale sia so fatasi ai o Kirsiano umailu tātua tunu. O le vai tau o iai nei o timunga maa solo lo wao au nga iai ile ana pongi 5 aso wha al tau sanga. O le wha sifonga ile atua e malutia sa moa mai lo wao le tau ai o lana savalinga o le isi tau sanga ngalue wa amatai nei. O le lotu e wha mawaile ana pongi e whai el falta talo le malo o le maunga vaya. O le isi sauninga lea wa ngia mai e wha tau nuu fo i leo sa tae au e Samoa. O le lotu wha apitoa le mota tāpua e le talitonunga paha i tia pata. O wala au li ai fo i le tunu lau te le awo i atu i le se fulu i le tae au. E mana tua i le sao o le sunga i le mali e toa tanu maafili le lua. I lona talia ina o le talitonunga paha i le amtanga o le awhiva se la wono walu. O le vai aso nei foi i le aso whao i anuali na atoa i le se lau se fulu tausanga ta lua na soi fua mai sunga le mali e toa tanu maafili le lua i le nei lalolangi. O le sunga le mali e toa o soi fua mai e atoa i le lona se lau whaasu tasi taita i le lalolangi na lato tau aoina tusi tusinga pa ia paha ulai pe o na liputia e le pepa o whaamtalanga wangi ai whaalawa i tele. I winga lolo wao le tau numero iwa, mo lau whanua mo ngā sami umo Samo uwha mawina, e le official wa ai tau i le 5 i le tae ona leila, mo le so, o lo tu mau lapta inga o timu ngā mamafa, lapta inga mo o ngā sami lapta inga o lolonga, ai o whautuanga o savili malolosi. O timu ngā mamafa e wha umiloa wha pia savili e wha solo ina malolosi, le wha tau o lo o a fia i pia Samoa mai a fua mai, I se vaenga whaatupula i o savili ma timunga o lo tu maupea I lunga o le tunuu. O nei winga lolo wao le tau wha mo le atu maupea na awhia I Samoa mo le aso ma maua lunga I pea le maa ale o no whanga e a awhia ngō fia I lo longa ma ele solo. O savili malolose e pea on ta ua I lunga e ono whaatupula I ai pea le maua lunga o ngalu ma umai o ngā sami umo Samoa. O leo lo wha malusia pea lapta ingo timunga mafa lo longa ai o ngā sami mwhautuanga mo savili malolosi. A whianga e ono alia e mai e timunga puaoa, mas e se e awalai no whanga mawanunga, mai lolo vaia no whanga I ta whaala. E ono iei ta whenga ma ele solo, ma losi le whaatauta o savili niso taimi, e ta tafe I a au ma so le sami. E nisi o tala ele ai lewa se matango fie le uma, ele ai fo se mana I ele muta, pe foi ona sa tatou tawhawhao sa o loto ai I le lua vai aso, leo le aftua na iatu, ma lo longa ma tawhaonga o aso fia, pe ona momo o ai le mataita la vau. Le fionga whalewhata nari o whaleata ma I mau pe ana toe alu, ma le vai aso fau I tawhaonga. O le vai aso fau lea e toe foi umai le tele o ngā luenga I au onanga maasani ai e maise, o le maloi ana mta ngā luenga ai o au onanga lau tele. Pei foi ona iei suinga I ta I mtanga luenga. E au fiai ma le mtanga luenga le soifua maloloina. Lea ua amata ai le tausanga fau malona whaatonu sili fau. Le fionga profesa ai ono Alec Ekaroma. Sa ngalue ai le nata mali I o le Vice Chancellor I le NUS, o le University Awawa Samoa. Ai ua whaamanuia ina le tofinga whaatonu sili o mtanga luenga le soifua maloloina. O whaitau masina, talu o nā wanoa le nano foa. O le whaase e ane le profesa mai le University Awawa Samoa I le mtanga luenga le soifua maloloina ua batu I ai ma whamunianga whaapitoa. Ana paanga ai o le au whainga luenga le University I papa I ngala ilo na tula I mai ai le foe whaamalumalu ma pui soifua o tangata Samoa. Ai mai sei o tāpenanga I lumana I mani whaama I pipisi e toe a whaina I le lalolangi pe on tātou wa awhiai I le COVID-19 maliva. Ai le mta upula vale o toe sa o loto mai o tonu e wmlanga I talu mai a fianga o COVID lua fisfuluiva o le umi fo ile nā o na umia. E le fionga fono I fafo McFarlane se umanu le tofinga o le tamaita I lale leo le Pasifika. E tofi ane le fionga fono I fafo o avea o se tamaita I tausi soifua wha uina I New Zealand. E mana tua I lava lona ia fo I sao na awa iai taimi o whai ngā tui wha solo I nui tua. A o whaasolo le whainga o tui pui, sa ia tui tangata mātutua, ma le tele o whanau la iti. O whaitau vai aso nei I lona taimi I le pale o le lale lei o le Pasifika. O atofa
le tauvanga mo seisi tamai tai fou i le whai ungo le masina nei whaasolo atu le amatanga o le masina fou e whaatino i le tauvanga. Peitai, o le whaapaleina o le fionga fono i whawhaua bea ai ma tamai tai mua wa ia umia lea tauwhinga mo se taimi umi tolu tausanga. Peitai sa le ngata ina bea ai ma tausala sa moa i New Zealand i lana taimi ai sa ia tau a bea ai foi ma le tausala o Samoa whaatasiai ma le tausala o le Pasifika. Wa umona ia pasi e se atu le pale o le tausala Samoa New Zealand ma le tausala Samoa i tamai tai watu lai mai vanga na ai le tausala o le Pasifika o lo ia umia pea se ia le amatanga o le masina fau Februari. Siu fonga o le tai au fau mai Samoa mana Ia o le nā, e lautou whita whaafonga Samoa. Le sui o le nei au nanga le tamaitai a le lua a me sene Danielu e lona no fuanga i a pia i Samoa. Ia ma le whafonga ina mai o lona whita i tunga ua le whaamao popoina ma le awawina tu whaatasia ia le whai wautou to e whaafonga i lona siu whafonga a o tō lau mai tala o mea sa tutupu i lo tātou atu nuu. O leo tō luas fun ma le walu minute te ai ona tālea o le tūlai fitu. Ia, ai tō e whaafei lai, mwhatalo whaatu le pai o le atu nuu. Mafta mai le au unanga le siu whanga le tai a whau e le nei aso whareile aso ono Januari lua se fulu ma le tolu. Mabai le tātou pese lea, ia, o tātou o atu lea i le tātou porkala mea o le sa afia le whai oa. I whatasi whai manisi o vaenga e toi tala noa iai i tala momoli mai le nei aso. Simet vai whonga. Home isn't home anymore, now love has gone. Home isn't home anymore, but life goes on. I sit the table with places for two, making believe that I'm dining with you as usual. Home isn't home anymore without you there. Only a ceiling, a floor, an empty chair. I need you now more than ever before. Without you, this home isn't home anymore. Home isn't home anymore, now love has gone. Home isn't home anymore, but life goes on. I turn the key at the end of the day.
O le ua tule mai tātou te mito luosu ma 5 minute o na tānea o le tūlai fitu. Maua atu o le finangalo whaalia Luisa. Ia. O le a te pena fo iai. Ia lo finangalo e whaatino e se taimi. Ai whaawhelo e whaatalo whaatu ia le aniwa. Sape tai o mafuta mai le ni vaenga o le aso. O le tātou te iai le. Le ia se lo fesiliane po le asofia le ne yo au kuso. Po awhia umai le. Tau malulu ia me. Po le alama. Nanga le tātou te manino le whato a ono aso, fitu aso o Januari. Ta pena. Ewe. Tātou polkalame o le aso se fulu ma le tasi o Novema i le tausanga o mawai. Polkalame tono ane. Ai o no le ai o se awanoa i no o tau whaai ui u ngā luenga whai o le lua whelua se fulu ma le lua. E se toi tau whaisina wa aianga i polkalame na amata mai ai le amatanga o le tausanga o mawai se i o i na whau. O no whana whale mo ma wapo le se mea o le a o kimu o kua i rengi aso. Te le manoa noa i vaenga o loa o manatu. E tātou te la langa mai le nei taimi a mata ai le tātou wholonga. Eoi. A manatu i tū maanga ala tātou atunu, alo tātou atunu. I ana mea sina. E ui ai no whaingatā, le tau wha fisota inga mengai le tū vai o le tala le lei. Ina ia manino ai e moni ai ngā lulu e whaatasi mea i o le whauwhuanga, nā tūrau mea. Ia ia i lisi teimi le paie e whaaloloto le mawhauwhawina o ni manatu. E le i titi me alofa a le atua e ono whawhatu ai langona o le temile nei. Ano ai. E pe uto e tau o langona. E le ai lama se malanga e sa uni o le ar. E le ai se a inga o lo fua e whaatino ni a lātou porkalame whai sa o whai. E le ai fo i se tama ma se teine ua manatu o le atu whaatasia i la ua i le sakala meta o le whaepuponga. E ese se si vaenga e a mata ai o na fua tūlanga o me whape. E tātou te saua i le upurena o le tapena. So se whai poi ponga lama e tapena langona o le tama ma le teine. A makapenga mai inga. A whai ua maali lie o le a whai le mafutanga wha le uo. Ina ua le leo na tapena tali tununga o loto. Tali tonu le tanya i le tama, tali tonu le tama i le teine. O le a le kuluku ia e langa kingi. O le a le tau whaasee le tama i le teine. Ua maa whanawhana le tapenanga o le tali tonu o lisi. Se ia oa i le teime tino ai
e tu whaatasia ai o whaipoipo. Pena fo le wha se ainga i le whaingo ni matai. E ta pena le whaingo tonu. Ta pena langona mamanatu. E peo ina e a mata mai le ta pena. E le ka uro le a whai makai ka penga ro le umu. Na kau lo loa mai ale o le umu povi se ilunga e o le asol sa whai mangofo ko a fue. E le e ta pena i le tō wha ma le wha au tautanga. O manatu. E te tau fo i lao ta pena wa pena. Le malanga le a tātou le tūsang fō. Po le a lava le tu ai ngā ta pena. E te tau ao na a matai na ngona mamanatu. Pe wha le anga nuu. Po le a lava. E pe iao na whai atu. E le mua ta pena i se tori ngā uru i a lavangi uru. E le ka penga i mangaku. E le iala se si ta penanga i te tau ao na a mata mai ai o tātou langona tā pena a wāle lua whelua se fulma le tolu. Tātou te mawhau a le ta penanga le atua mō i tātou. E pe ua o whaonga ina le upule nā mō i tātou e wii na ua manino le le o tātou o le tau a lunga o lana tā penanga. E lange pise i e fōringa mai le wa ai la lena. Ta pena umea mo le lenga o le tangata. Ina ia toi fo i atu i le atua lona mamalu ma lona viinga mai le tangata. Ina ua manino a iai i lana ta pena i la matanga. Mea umasangu ngumi pongisa makanga le lalulangi. Ta pena i le upu. Nana whetalaia tino mai. O le ta pena le nā le atua. E maua lunga lana tofa. Ma mau. Mausali ma mautu. E le whaatusa ina iai lau ta pena. Ma lau ta pena. Ma nino lele. Se ia o fo i laina ta pena e le atua le urua i tangata. Ina ua mawai le whita ma le whaingata. O le tō whaatasinga o mea o le whawhanga. Se le matango fio le nata pena. Wha moe tele au le atua na ta pena ai le tangata. E ui na ua e se ai tātou o tangata. Ai ta tau au na o tātou toi tō mānatu i ta pena ai le ne tausanga. O lea. O kā kausi mea lea kua. Kā kausi mea lea kua. Ei voi la le taimina tuu ai e le tua le pule i lana tangata na whai. E le taimi ale nā whatua auma na ta pena le ola ma le soifua uola. O le ale pule leo. A mata mai ai le whaai ngoa i no manu. I matu iei. O mea umanga e le whakoanga e pule i oru. Si vanga nā la le kasere ngā ua i loa uma. Ta pena. Ai le ile leia. Le anga ua iai le whaasiri au pule. Mai maue pe ana whaapea tā penanga mātango fia le atua.
pe ana whaapea e umi sina wā i tau. Se i whaamanino ma whaamatala le e le atua winga o mea o le atu tupu le. I le soifua o lana tangata na whai ata mai wha. Na se manu ai longa e māta ngāwa pene i le larolangi. Malana tā penanga māta ngofie na whai. Ia langa ele i se a whālawanga umāku ngā whai. Ai o mai loa malati Apollo. Ai o le tapena foi dea. Ele manatu na whaatanga ele atua le mele. Awa ana le fina ngalo ia ile atua, se manu. O le asa kulanga o ia ile lalolangi maka kou ke menangi. Ia. Le anga tato porkalame whaaranga ngungi ke ua lilifa tele ili tūle. Ai pe o manatu e tato te maia i nāle mea. Le tapena. Tapena i langona. O lauto whai na ia tonu masao. O manatu i na ia whaatonu tonu le mū. E le nganga o le atua. Tonu ai masao. E whio lolo ana i vaenga tangata na utala noa ia ia Novemas Futasi. Tausanga ute nei. E fua i ta penanga al tangata. E peo na au au mai ale tapena e le mātua o lana tamai. A o puti mai i lona laititi, sau i lona talavau. Ta penanga o inga matala tu ngutu tu talinga e a o ai le tamai titi. Ina ia o ane i le teimi o maa losi lona maa fau e whaawasenga ai, lana lama filinga e fua i mea na o ina ai le tamaa malitina. A wale lei a totoa le a matanga o le tapenanga. Isina tapena. Ina nei te iwa umina wā ngalo ia tau. Ia. E maria ia aiti. Whate e ane ia le mana ongo si tua fine alu isa nei te ua ngalo ia i tau. Ia na pia mai lea o ta whai metu lafo. Loisa. O le pesele nei na e talo sangina. Ia. Awa le aso soifua o si autuangane la ititi Hawaii. Ma moonga o le nei whale walesi. Ina ia manu ia tele le whamanatu ina o le aso soifua o Joe. Happy birthday, Joe. Si mai whafo. All right, stop, collaborate and listen. Ice is back with a brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop, yo? I don't know. Turn off the lights, and I'll glow. To the extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, rush a speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody. Anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit the bullseye, the kid don't play. And if there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. Desmond has a barrel in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. He left on a boat just to follow a dream. He had to fly. You can't hold a man when he follows a dream.
the trolley to a jewelry store. Buys a 20-karat golden ring. Takes it back to Molly waiting at the door. And as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face. And in the evening she's still singing with the band. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. I've waited for him such a very long time. Don't know what for, but I should have known when he left on that boat. Weep no more. I see a boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to I can't say. Boat on the river. It's sailing away down to the ocean. Where to I can't say. O le ua toe 5 minuta na tā leo ni tūlai fitu. Ia, tono whamureina o le whenangalo Luisa. E tu sai o le tālo sanga fo i ma whamanuianga mōli a wāle aso soifua o se utuangane o jo. Ia, olo o papa au i Hawaii. Whawhiloa ia tu i le whatasi mai o nisi o le atunuu. Nisi fo o le maua o la tu suafa. E tēnane fo i alo sina ati. Sau le ola malau ulu o lo o whatasi mai. Ia, mahalo lama le soifua manuia tele le tausanga fau. So atu pea le tātou polakalame. E pe o tūlanga nai tau moli atu ai se whaamawhanawhananga le tātou sa awhia le whai oa i tā penanga o le netu sanga. O manatu ai si tātou a maia le tūlea. Le tūlea na olua i amataina la tātou la lolangi. Si e whaasolo mai lamba le tau mawhai a lau tau au auna. Si e pai mai ini nai vaenga o la tānga nuu. Iau na tātou malolo e foi dei le nei pō. E peo tūlanga nai na ua manino le lei le matango fio ta penanga le tua. Iwe ina ua whale tonu foi a tamu ma ewa. Ai o le whale tonu le na. Sa tele ai foi a ina pei to e soona nunumi le nawa i tau. Le ngungumi mai arenga e pei e moni a ua tino mai le mau poponga o tangata ma la to foi ta penanga i o la to foi aso mataimi nawa i tau. E pe o lo i eisi na vaenga foi lea e tato manatu la i na ua wala uina e le tua pelamo. Ta pena mai e le tua pelamo. Saulava. Whaanga solonga mai ngau a pelamo.
E na momoli atu i le amatanga whai o tā penanga. Mara tātou wholaunga i le nitau sanga. Se isi vaenga o ta pena na. E por kalame fo e le au nanga le ni whare walesi. Na moli mawina i tā penanga whai mamango na. Ai na tupunga mai i le toi ina le nana filifilia e le atua e a vea ma tamao le whatutua i tangata uma. Ma tango fire ta penanga whai mamango le na. Ma nino le leila u tō whaafonga mai. Ai ai a le alu aluane na sai ai. E ui na whai mamango mai le au maingo tofi mai e o la tō tofi. Pia ia ia si vaenga na e whanunumi o la le vaenga. Sia men ta pena le atua. Tawana manino si vai suale. Awa ana le fina ngalo iei le atua le tupu. Ai ei foi la isi mena nunumi ei foi aina. Si fa auta foi la iei. Ia le manatu o tangata i nao na po. O la tau le nu o le atua na pauale na. Tangata o le whana o le atua. E whai me whapito ma lofa whapito le atua ia la tau. E ri alanga mai e o la ko whanga wa apela amoe. O la tau e o nei. Tā penanga umai e sa whai. A whai la e moni whapena. E se ana ta pena i le atua makoi. E peo ina e tau ia se manatu o le sa awhir whai oa se tau tala lai te teanga i le isi vaenga lea i al kako mingi ia. Leanga o le whai mai i le lotolotoi lea. O na o la tau a whanau a pela amu. Na o whanau a lea lofa whapito i le atua. Ai se ala. O te ia ua whaonga i nai. E whanau a pela amu. Ma o lato whaamau mawina. Ia lato tala whaasolopito. Ia tangata ese. O le se manatu e o le tatu ta pena i le nite. Ia le na. E le pu mo o le ta pena le tua. Ia au whaasino mai le atua le tatu ta penanga i le nite. O lo na lofa e le whaapito. Le sile na ta pena. O le alofa e lauteli. E le na o tangata i lalo le la o aia isa la e lue lofa whapito e le tua. Le au whao ngā mākoi. A o le mānei a foi lao le tapena le na. Na la langa i ina. Ma ali mai ai ina. O lo o iai. Ma tupu pea. E wha maurulunga ma le mata tau i le tapena le tua. I tate musu tate alu sao i tūlanga nā leanga e maale ale vaenga i ola matau pasisili. E le so ta tofi foi o se launga i no me whape e leo. E lo ta ita o se whaife au. Ia e fia e whaitau ia i e wina le a toa le we whauinga ina. Vai foi langona e whamatala. O tātou mata i le whaonga ina ma le tapena ina e le atua o mākoi. Tangata mai sasai. E o whawhongia. O lona winga, o le whina ngalo le atua. Aua le whaapu mo ina te tala lo nalo whai mea uma. Tangata uma. Ina ia tofu sao uma. I le vi inga o i le apo. Movi inga o le atua i le apo.
A o le isi lai tu o le tapena lea. Na tātou maua i nā le tapena le tangata wha maualunga. No sa o nei tangata ia o anga ia a tupu. O anga tangata maualulunga o malo. E fe sili ane o ile tai o le malo lea. Ia kako wora i ai. Se fa singo mai ai kako po le ale ko inga me o pupula fa mawa e mai fa pele langi. No lea. Tau ia herota. E whai ana manino e le awa tuinga e porkalame o taluaina amataina e le awa unanga siufongo le tai fo. Wa ka mai e kau ia apera. Tōpu anga mai a e sau. Le lai maua he kaka reo heroka. Pe a manino le langa whalena. E langa i sele mena ta pena mai e ilo na pausisi. Whai mai ale tala. Ako maua. O mai. Kau mai. O le ta pena o le loto o le tangata ua tomu o le mataua. Ua nā o ngao sā o mea le anga o le larulangi nei ua tu moi le loto. Awa ke i le whai. O le mau ke o mai e suele. Ua matou i lolo na whetū. Le tupo tangata iutaia. Ai se angoa e o whesidi nei le loto. O ai si kupua o le ngoa o le kupua. Ai o winga o le tangata wha māualunga. E ata mai tonga fiti ma polo kiki leanga ese o le soifuanga nei. E nā o lau ngutu sua ma lia ma lau mata ma fola na tali e ma koi. A o le loto. Ua nā o mea pā ulua ma mea mānu leanga o loi ai. Nā mu leanga o loi. Mai o. Karu whai. Whai marorosi. Hoi sue. A maua. O mai. Whai lo mai a te wau foi. Te ala tu te i foi. E se foi la le tapena na tapena. O le tapena ane tātou te anga ia. Wali liu le tapena le atua inisi o ana. Mata whai o i mau alulunga e tū mau e ngata ia te ia. A tātou ma whau le tapena o le vaitaure nei. Na o mitia. Te mira. Miki aku Iosefa. Miki mai makoi. Miki aku Iosefa. Na o mitia. Dreams. Wa mai si mena tapena mai le temina. Leo angelu. Whamata e a tātou. A ta pena va pena e miti va pena i tātou. Ini mea le lei a wāle to e fatu ina o la tāanga no. E se mana ia. Le ta pena la nana ta pena. Wa fiu o sikoi ingo he loka. E whaatali. Ta pena i miti e ala mai angelu. Ua whaali le ta pena mamana le atua i tangata ese. Esea, leanga o whina ngalo ia. Sirmani ia. Nai vaenga ia e te taua. Ona mamafa i o tātou manatu. Makangofia i o kapenga lea. Au koe fo i reri ka peroranga. Sawa. E sawa o na manatu ma o na langona. Ne nāla e pi e
mata muli ai a wa onga le mata psisi le anga a manatu ile o le sailinga wa ai lai le matutua o tamaitina whano i le te mile nai le whatonunga le tupu sa wale lua tausanga e pe ana whai atu i le o lo loko se kalalanga i tatele mau a wa onga tele i le vaenga e pi e fua manatu malangona i mea e whai tau iai ma tau mawhai e wha matala au le tapena le nana tapena mai e le tua le la ua lau tele loa la i le tatou vai ua tapena e le tua tangata i tua mai o le li o le whanau a apela amo e pe o na ala langa i le whanau a apela amo wha solo solo mai loa la i le tapena a le Samoa fai mai le tapena a le Samoa sa iai o na atua tanga loa alangi ai le ito ai tau nuu mai le momoli ina mai o le tala i le atua soifua e fai fe au Peretania na o atu i o tātou lau whanua ai o atu la so le wa lewa o na mao popole tapenanga atua la na o Samoa e se fo ia tapenanga tamana au tātou mawhau loto iai i tala whaasolopito ma tala o le vavau o tapenanga au tātou urua i tangata e se whaia lota nau e whaitau iai ma o ta mawhau iai nanga e se le susua o manatu e mawai e uia ina pe e pa o papa e whaafonga ma le whaawinga ina e nisi olo tātou lama atunu ai leo ne mea monia o mea na ta pena e le atua mō lua i ta Samoa na aina ia motu na ia tuu i le vaenga o le Vasa Pasifika se le matango fio ta penanga o Natala ma le whawhatu ina mai o tātou ma tāanga nuu e uia ina pewa whaalanu tai nei aso tū maanga ia e le te tau aona toi ta pu e whaalelei whai a lelei la ia le lanu whelanu a i lea wa ei tū maanga le anga nuu awai e moni ai nisi o tari tonunga e le mawhai ona toi fo i tātou i tū alawa e toi sawai moni lelei ai ta taulapa ona fua la tātou ta pena i aso nei i mea o lo tutupu i aso nei e fua i whaavae ma mea na ta pena ma i aso ia o fo ina i mao tua tele o fo ina i mao walunga tele au fo ila ni papanu tele Leanga pise i o le naunga le nao le tapena whao na po nei o le Samoa ua kau ngā muleanga i sia kako mea. O lea, o le whai mea papangu. Saulama tā penanga ia. E pe o le ua toi wha emo i tātou e le tua. I le matau tia o lana ta pena i nei aso.
Le ana o tātou vaaia i le amatanga o le tausanga lena te ani. Ai mālie fo ila le tapena le o tapena. Awa wa a mata mai ai ina. Wa le ai lava se Samoa. E le o tapena lona loto ina ia malama i lana porukiki fa Samoa. E pe fōringa mai sa ngata lava i lau fai politiki temi o mamai e sa fai maanga i tofi mawururunga o le malo. Pe o ina sa ngata ai le malama o le mea wha porkiti i lo tātou tunu. Nā o le li o lava le nā māla tō tā penanga wha politiki. Ai ale vai taule ni. O lea ua tapena le loto o le Samoa. Ina ia malama ia na tūlafono. Ua tapena le loto o le Samoa. Ina ia awane toi whaapu mo o ina e ni tangata sāua e pei o he lota. Ia le loto i fale o le tapena o mea wha malo whaona pōnei i lo tātou tunu. Se la le tūlanga le uanga i ai le mānei a fōi o le tapena le o tapena i tātou i neso. Awa e pise i o le tapena nasa i ai le amatanga. E nā oea e pale i ai maanga i ai e malama i to ai ngā tapenanga na. O isi a tapena e te tau aon tapena lele. Tapena lele le whaau tautanga le tula fale o le tō whā te tala le tamali. Ne angai e esea le ano i o whaawinga ina o tu ai ngā tō whā ma tu ai ngā whaau tautanga ia o ia i asone. E le kasi e le lua. E angoangoai. O isi tu ai ngā tō whā a tātou tilo ma whaawinga. E waweanga koe o soai o kalangonga o ka koe fie se furu ongo pe se furu fiku kausanga. Aisia e tate nofo am fai tau maali i aima. Ma wai o tala ngona e whaafaua i au ta ita manatu. E sere tūlanga le wai e le te pena tātou Samoa i nei aso. Le anga fo. E le o toi la ititi le larolangi i nei aso. Na ua matua i fuli atoa e le teknolosi. Tā penanga so se lanu lava so se ngangana le larolangi. Le fo ila e fuli maalia i le teknolosi le tānganu. Mai ta wawa ina tele vave le fuli le nā le teknolosi le anganu ua tātou. Ai mafua foi la ona whapena le fuli ma le tapena le teknolosi. Ona ua mana na o atanga tau tātou lapa. E tapena ma fuli whapena le tānganu. Ai whao ngā i le teknolosi. E manea e matua wai o tātou langona. Si o tātou sa ilia po fesi si awala e tapena le leiai.
a wale a matanga o le ni tausanga. Are o so fitu minute te aile fitu. Tula se si pesele. Ia wala tō whafonga. Ia se inu sina wai. Si madar whafonga. Sawi o ele wo
le walua suma tolu minuta te ai nei le tūlai fitu. Whawhelo e atu nisi whao le atu o mafuta mai le nei teimi. Alo sina a ati mai mua mai ma whatasi mai le YouTube. E ranga te lea o le whawhelo i a nunu sua. Se usole i alu e le pou. Te lea kilifi. Ta alo whalawapara. Ma alo soifua manuia. Manuia le tausanga fau alo whatele atu. Wa pe whai lau so ia tupai vai ning. Ta vita so tongi. Ia, o le sunga ia le ala whao psolo o mafuta mai. Tina mai iawa whao a whiro. Whaafte tele lama i luto mafuta mai. Whai la maua o iei lisi song request i nei. O le birthday wishes o tamaita ia sao le ola malau ulu. Ia, mo le asa soifua o siana tama. Ia. O lo o nofo i Arizona. Ia. A whai o whaafonga mai sao le ola. Ia, o le pesele nei e mori e lo whaanga. Whamanuianga. Ia, mo le asa soifua o sia walo. Ia, o si mai lola whaafonga i. So ma wana fai ele tua ai ese ai ole nei aso malona taua wa ato ai sei si tau sang ai fa au popo lo so ifua ona le lofa ole tua malana pule fa so ifua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai o foa i mai Fohi le atua le vi inga le faa manu ma le faa fetai Aua ua ono mea matatau wai Manu So far now. Le tua ele mase uolo na fina ngalo. Asa moli le ne aso e ale le tatalo. Le tua fa fofonga tatalo. O le atua e tali mana o ia foki e mali e ai o tato mana o whaafita uli whetai ai le o langa o mai o le tino e tapatau tali ai le malanga Whaafetai Le atua ilana faa malo lo mamana Wai malo si ai maula le tele o nei tau sanga Ia manuelo wasu whanau Ia manuelo wasu whanau Ia faa manuia le atua Ilo wasu whanau to waso whanau E manu ia to waso whanau E wha manu ia le tua I to waso whanau Luas fuwani minute te ainele July fitu Ia Salo family ina finangalo tina lea na talo sanga mai pese family ela soifua o sionalo
e tu sai foi o le unanga e pe ona fatino ma mole atu ai tu sai mo lo fina ngalo faftai tuna mai le le ngate le ono meneta malo fo pe telo sanelo fatsi mai malo lava soi fo muria faftai manuel te son fo ya o le fsili mai lo tapu po ai o lo usua le pese ya o le fitalainga ia fesola i wili ta vita ia pe fai o maua mai lo tapu ia le tali foi o le fesili e fa wau tatu por la meo na le toe telefo se tatu temi ta penanga o le tofa tamali watangia ai nei aso e pi folinga mai e leo tamali uma foi neanga o lo iaia le tofa ta ofi ofi e le so ona fa'alele fulu e le so ona na nau e sasamu ia me fiti solo i le matau fa matayu le atunu i le tūlanga lea o le tamali po le tapau e le se tō wha fiti vali e tō mali e la malana i e tō wha le leo na tapena le leo na lango le lei wha vai o na langona e fua i ai lana tō wha e atangia mai e ina o le tapaau o le tamalii e atamai e tapena lana tofa e le pei o isi tamalii e ma mulu mulu ngofie le tofa e iei whai ata pa au matamali e si iso o lono winga o le upu leo le si iso e sauno so tautal so ai lungo me le leio le wha vai o le tautal so wha ali langona mamanatu ai ei la isi te paau mai si ainga mai si tamali. O le si iso o alena, e a tangia mai ei, ua wha vare balea lana tofa. Leanga o le tofa wa vanga ngofie. O le tofa wa avea le si iso o ma mea ua ngalo ai mea sa si i le si kaimi. O faiso o le o solo. Ua ngalo ai folo folanga. A ore tu ai ngā tō whāwho i lalena. O ai lewa re kamali e o wau aku e au kawha, kare kongu iai. O ai lewa le tangata fo i le e tilo atu e pie fōringa e maua mai eisi nganga whāsi mea. A ngā iai le tō whālena. Le kuai ngā ko whānanga e whai mai le whaawinga ina e nisi. A o kamala o le mea e maua i le mea ai anga i. Tui ngā tō whāna. O le tō whae whaase e ngofie. O le tō whae whaavalea ngofie. Le angala e iai isi tamali i mai isi tapa au kulou ar whawhanganga. Le anga o tala e mo mori tino. E mori tino pia e ta pena iai le tō wha ma le uta le matai. Le whautuanga e watu.
tutu atu ina e manatu e mafaufau la fafa au falatu atalia vi ia le tua a le talia e sanga vi ia pe le tua le anga la ia ista mai ta pa au ista mai ta mali e ola nei o le makua kau fa balea o kau fa balea e na te awa o ina mai ma faa au mea i tangata ina ia mawai sona lanu ma sona ai. O na muli muli lolea. E u sui le tō wha le tangata ua tau matua ina i le sao wha inga o tō whainga tō wha. A ina la e fua i le tō wha le tangata loloto na manatu. E ata mai le whatau tonga o lango e lango tonu ai lana tō wha. Ai le o le tuai ngā tō wha foi rea e whase e kura e le ila o ka mai au. Na te ia le ua mai le tua i tonu ma fuafuanga sa whata oto. Manisi foi. Io na peile ta ili vā mai a ngai tangata na e pe wala langa i foni manatu e tau leanga i nā isi ma tua i ai nisi ni tūlanga lea meo tonu ma lele ta pena le nai te tauna ta pena i ai le tō whā ma le moe le tamali ma le tūla whale. O tātou manino le lei tapenanga o tō whā nisi foi. Tō whā sā wā pe o na o wha manatu le sā wā o langona o Herota. I le sā wā foi lea e. Whato a manino a le sā wā whasio tangata Herota ina ua polo ina whasio te tamaiti a matatu le lua tau sanga. A manino ina. Ai pe e mafuona ta ua e ngangana whatus pa ia le tō whasa wā Herod. Ona langona. E sa wā na whai unga. Nela e tau a watu ai. Nai muru ngā vewe ma nai motu ngā awha. Ana tātou porkala me ta pena wha pena i aile tō wha. Te pa au maa inga o tōla toa ma matai o le atuno o ile ni tausanga. Tanga wa i mewa kukupu. Ma tango fia i o upu matala sa whai i tōnu. A whai la vai moni. Wa halu tupe. Ta pena ina ia moni. A peta iane. Ina ua mafuta lana o matutua. Whaito whaia mana au la iti e ta milo solo e le aini tofa. Kau wha pi ako lako ka mai ko wha whakaikai. A samo solo. Ia, ai le ngata i lea o le wha au mea solo. O ki ako wha makuanga. Ia ona lea o ngai lo leo le sua usafa moi. Tō whare nā. Te tau ao na whautua ina ia ta pena lele a wāna whai ngā mananga le tausanga nene. Aua lea wanga ngofie le tō wha. A o tō wha fo i la le au la iki ne o fia whai ko whare. O le mawalulunga i o me la vasi ai. E ngā o me maoa e a me talanoa i ai ma wha moi ai.
Aua ne ingalo. O mea umala wana ta pena e le atua mo le linga o lana tangata na whai. Ai e te ta pena loa wana o oe lama maumana o ngā fia i loa male fia sili ai i tangata. E ta pena lava e le atua le fata o le tauvela o le umukuka e kese e ia. To i lalo e le manuia. Ai au foi lau na fua i ai tau whālau makua. Le anga o le taimi lava e se ai le whatau tonga o le tō whālena. Wa e angu pipisi ai ma whaangalo i mea na fuafua. E a vesei nā tofi. A vesei nā. Ia ua tau mai aina. So re ruaku arka mai ko whaangia. Whaavale ar ko whaarka ngaka ua makua. O kia koa mea arka al makua. I whaao so songa le tō wha moto le tō wha fia whai mea le tō wha fia sue lanu. Ewe. E whapena fwoi lai le upenga launga le whai launga. Te lea whai launga o lo ia i le nei vai tau. Pe pese mai na ia mātango fia la tau pesenga o lo i mea o lo pe pese mai ai. E le whaafafonga tangata. E te ta pena lo whapena o ki ako rau pese. O le ta pena ia o le launga le tula fale o le atunu. E ta pena i mea ta ua o mea o le atutupu. E fua lau ta pena i mea o le atutupu. E whaingofia. A pa ia o pa ia o i. Uma. Ai aini nai mea e teu teu wai. I mea whaingofia. E fua lava. I mea o le atupu. Ma le mea ua tupu. A ore ngā o i mai ma le la lau mai o sisi fō ma sasa e ma. E le ai. E atangia mai ai ina. O le mea lava e tasi. O na mone ia leo upu ie pi e whai whatau loto nei. Ngā sui lava o aso ma kaimi ma kausanga. A o le mea e kasi. E pe ua pa ua i ka kou ia upu. Ai le ai so tātou loto ma so tātou anganga. E fuli le maka ngā o ia upu. Titina, tape, avese. A pe a whapeani ia. Ua sui ia. Le ala vaa o sila uso ai o ngua. Au ngā i ele suinga o nei aso. Ai le ni manga ia. Sole. Ke whai iaku o le. Whapa ianga o ngofo le ainga la. Leng whapa ia e. Ka ule ingoa kula whale. Ele i ka mamao haraka maloa. Ele i umia. Saua le whauli e koa le moa. Ona moni eila. Wo i aile swinga. Aisea. Ina ua fuli. Le ala na ta pena ai le launga. Whai mai le maua to ina awe te tai tai la pisi.
E tu lou a mea sina le atunu. I ana uputu, i ona tala wha solo, ia e mise fo e ola nangangana. Ai o upoto i ina e wha winga ai, ma wha matala atu ai. Lo lato nau e a o, ma a o ai, ma tai tu la fale ua fau i le sao whainga. A wane ngau inga i a ko singa le wha longo ka ngaka i le maangai o lau kapenga. A wai ke ango i mea ngā ai a ngalo mea ko ngia ma mea ka ua o le aso e oki a ko a lau kapenga. Ai oi. Wane wha umina. Wha noa i lo vai atu i whai ngā sao whai le ni vai tau. Tele wha noa la ona o le tele ma le noa i o sao whai ua whai, wha tino. Ie pe wha pe ua tele nau matai ua whai. Ai le sao whi au ma sao ai ai. I le tō wha liu a inga. E le ai fwoi sao manatu alua i le wha pe ange. Ua o kilo aku pe ua ko kele ngau makai whawhinge. O le ua wha e tia ma sao i matau atu i le sao wha inga matai ngai lo kamaro lo ua wha makai ngi yoso. Wow, risile na me fau i lau mata. O kai ni ka mai kai ua makai sole. Ko kele. E pe o risile na ta pena le o ta pena i le anga nuu i nei o na po. Wole wha pito manu i atasi na o le tupa o tane po o li e wha e tia i eisua wha matai o ainga. A ua wha safua wha pena. Wa a fia i mali tu vai o tina matamaitai. Ai oi. Ai ala o na ufa upuina o te whanonoa. I whai ngā matai o wai nei. O te luina i ana le ofisa o aonga. Wha mone se ia o hai mai so e fuaina. Mai se wha manamala manga ia so e fuaina. Malana porka lame o sa afil whai oa. Pe o ana whea na li liwai tū maleanga. Aleanga nuu. I le fola ina o ava. Wha mole la. Po ai lava se matai sa mo. Fisosa ni mai le vai o so i fuaina pe a whai. O leo ke pihaini mea ngā. Le anga pe ia ua uwa ai atu. I aso nei. Ua tanga tasi ale folanga o ava. O le winga o la upu tanga tasi. Le teimi e toso atu ai le fala ava. Na ho o atu lo le o le fala ava i luma o le tangata o le matai tu la fale le la fola ava. Wa tau le po ina i ona luma. Wanga o le wala awa ava. Filipo. E mua ave ese ai le po. Ea. Wale anga. Po wali mapalangi le lima kula fale le. Ine te wati ngā pe aso o ngā po. Tusa lava pe nā o le po. E wha pea ne tangata e le aise winga. So le i whai wale a ina e le out mātutua. O inae a matai o na whailo le maua longa o le whaalo mo moli mai e ala i le maavasi. O le a, o le pō o le whala. Te pena. O le isi vaenga. O te fia manino lama o fia marama lama iai. Si wha mole la se tu la fale. Ai me se la tu la fale ia sa forfola ava o sa wha ia.
talo sia o iei sisi o whaafafonga ina, whaafafonga mai la tala noa tūle nei. Se i whesoasoani mai a pea whai o le mautua le lalolangi le Yesu e fua ina manana sa awhia le whai oa. Se i wha malama mai. Pea i se awa wa le toi po ai lalo. Awa o le anga nuu le mea le na o le po. O le isi vaenga. O fea tonu e u iai atao ava. Awa o le vaenga lea ua. O ta atele manofo nei le va aifa le mafau o le saafia le whai oa. O aka o le avale ua nga i le puke o lau kama le maunga vai. Le fola ava. Ai usi o ava. A nga i le talaluma. Ona pule lo leo le tangata fola ava. Ianga loke ai ava. Wha mole la. Se i wha sao mai ta ita pe a whai se ma mautua pe le me olo o iai. Le anga o le tūlanga nā o ina ia uma o va ai i le wha vai o le tautua a o i le atunu. Pō le whala alanga ava. Ai sea. O le amataina le nā o le wha hilo. O le wha alo mawalunga e ala i le maavasi. E le o se wha kei. E le o se fia ula vale pe o le ae kei aua pō ai. O le wha alo le mea le nā. O le isi whai tūlanga. A o atu le whala awa i ate oe. O lau ngā luenga e whai. Feli wai awa. E te le lo te ina tino awa e feli wai ai. Ngā le ua o piko le whala. Le liu le whai uri. Aka o le awa i mea ngā mai ai. Ai usi o awa i aka i le kua kako. Ioi. O tūlanga nā o le anga nu o le nofo nei mal tātou pakalapi. Me sa wa o ina. Me sa wa ai. Ma mea na whaatino. A o i le atunu. A o mai le whala umaona e pō ma e alanga ava. Ona li liu leo la whala ava. O lau wha alo. E te toi wha au wina atau ava i o i le mena au mai ei ava. Tosa lava po o rātou na au mai ei ava. O le wha alo i le wha alo. Ai o mai siu ava i ka koiku. E leo se me lea. O mea na ta pena mai ana mua e tua. Na ta pena. E leni mea na whaiwhai ai se ingunga awa i kua o le kungoa o se ainga. E kaku e whapea ma whapea. A umarola na wheli wai. O na whatoa e alo le i lau ngā luenga o le fola ina o le wha alo e ala le maafisi. E te lelo te ai nā taimi i awa i le kaimiranga. E alua sau fola sanga i lau whaiva o le fola o awa. E pule a oe maukanga me ave e uri mai le amakanga. Awane e lo tea awa. Whako a e lo kea lava awa. Inga ua ho o kongu i le kaime fola i awa.
Ia, ai sila alofi maia, pa ia i le ngā kalanga ako. Le wai fola i le tau nuu po le kou ekalesia, po le kou ainga le malanga, iawa. Ai whaanga fuaia luno, whaanga mangalo ru leo. Ai se iau alanga inga le fua wha. Ua iai, ko a pai lolo li mai le apa. Ko a e lokea i ngā apa. Wei le lopisinga. A aparo le awara wai manga ora a kau wharu pisinga. A ore mele iai, chole. E ke a makaloke ua ngā mu lima awa. O solo ai afu o le lima o le fola awa i awa. So va solo ako ai awa. Fato a lote a awa. Ina ua fola awa. Ta pena. O le fautua le si ufonga o le tai au fau malana polka lame o le sa afele faiua. Se ta pena va pena. Ai afa pea la ua mautua tele le anga ua le koe kaulia i ona po nei. I le faiva o le fale upolu o le atunu. Fa mole. Fa mana malama mai la ia ka ika ngei Amerika ngei. Ia i se fa pea mai so fuinga o mamau kere ngā mea ngā mua o le koe wha ngā ngi aso. O ngai wha pea ua ele manatu o le au mātutua o mafua o nei suinga o na o le a. Wha mana le mai wha pea ngā. Pe a wha pea ue i se suinga fau wha mole. A o asongi, ia ngā. Ne ua tala no sao tua. Le anga ua leo koe ngole se mea i le vaai o le Facebook ma le Instagram. O le sao fai o lai fai i sa la fai o le u i le kaimire ngei o le ua maka koi. Isi ngofo fai sa fai i pōngi sa a maka koi mako inge. Ala ni mo fa penga fai makai o kako aku. O fai make mongi kako makai. Kalo fai. Ato e ruatu voi lala ne tau sanga fau ma ono fai numero fau ma tūtua ia. Ma mea na sau ele lua whelua kasi po le luko kua lai kiki ako e sau kai mingi. Ta pena. Manatua i ta penanga i le atua o mea uma. Ele iai o se teimi a o lana fofuanga ana mua e o mai le so. Ele iai se mea usui mo i tātou. O lona lofa lava lena ta pena mai i le amatanga. O lea lava wau ngā tupulanga. Wha solo mai a se ia o mai i a tātou au ngā tupulanga. Ele suia. Ele ngofo whare kua whape mai. Au tau sunga i apostolo ma perfeta ma toina sea o kako mea lea o leo da sui. Ele ai ele i. Le se to fava pena le tua malona finanga le suia se mea. Ta penanga na ile amatanga. E tu mau mai le mamau e o le fava mau le suia. Ai Samoa. Fai anga ngafir kong. Ka whakari aku ngei. Pora kai me kupo re kong. Ai ke ia ua. Wa pau turn mai. Ei mani upu. E la faina. O isi atu maanga mamalu o lo tātou tunu. Ua ta whano noa i ma ainga ia wa Yesu inga i nei aso. O la tātou ngangana.
o le tātou ngangana. Talo whai. Na whaia e le atua tātou ma ta pena lo tātou wola e le atua. Ina ia ta ua meo tonu ina. E le ngatailia. Ina ia vi ia e. E wia ina o tātou angasala o tātou tangata. Ai iaia le tua oio mea uma. E se whaauta i ngā ngana ia nei aso nei. Mo ho oa i lau whainga luenga tu tofia le tua. Wala lafo ia i upu le anga ma le masoa. Tainane a ua a mia e le atua nisi o ana au auna ona o lātou ngase ua le matonga fitia. A ua whaatusa i mala. O sau ngā luenga ne ngā. O e le e ke whai kio nge i whai whi au ora e kalesia. Whai lava. E le o tuli moe le tua. Mai le moe lava ia. Olo o ia si la fia mea uma. Le fo ila ua toi tau langa mai le tu uai o le a mia ma le uma o soifua o le au whainga luenga whaifi au o la e kalesia. Ona o la fonga sa le talitonu ai pule sa wā atuila epa malana whainga mano. A o toi tau langa mai la fonga oisole kalofai. O le whautuanga mo na ia mawhine. A o le me whanua noai. O le tūpāo ta maitai. E whaalangi nei o aunga whaapae o pae ma auli. E se whauka ie. I o le pio ma le kaumuri le mele wa ie o le koe pae ma se auli. E talo si e ia so e ngai e whai nei. Le tau manu mai ai le tala i le tele o pisinisi whai whaasori tū la fono e le aini la fonga. Ale whai la koe kaulanga langa mai lunga la fonga whai whi au ola e kalesia. Whai a se ia lava lau tau nā pia. O lo se sila fo fonga o le atua. Ai o le tātua tunuu. O le nā wau tau sila whanga i ai winga o tangata sā wafa pia. E sa ave e lau tau whātua tuanga e ta ia na tātua whainga māloi o na pō mamai. Iyo e. O le hale mea le wāli ali mai. Ia wana o le tu alanga. O le toia mana ia. Koe pe whaile alanga. Nga kako whanongolongo a mau kako mākau markokoa. Ai o le alanga le tangata. Wa tau wai a venga mamafa. Wa wha mamafaina masanga wha mamafaina. E le ali o le lalolangi a venga mamafa ilo na loto. Mai le toi tu mamaina na venga mamafa. Le anga e le wha mamafaina e le atua. E le wha mamafaina e la taanga nuu ma la ta wha Samoa. O ia lava ua mafu ai ona mamafa na venga. Hare mea lo fai. Ua mamafa atu ai ma venga e o lo lango iai. Le nei tau sanga fau o tātou au lia mai. Tātou sabaringa e ta pena
ma o tātou mawhauwhau a tili le mata ngō whiena ta pena i le tua mea umai au fia i mai tātou manatanga nu Samoa. E awa ona toi mana tu natu iai. Ina ia titina ia le nā upu. E sui tausanga, sui whainumela. Ai tu maua mea na iai. Mea e kasi. Tauna Iese swinga. Tātou au na vai ma le whatau waa. Tātou ta pena ma le ta pena na whaatanga e le atua le ta pena ma koi. Ta pena le tangata ese. O tātou ta pena whapena o tātou wa o tangata ese. E ui na ua o mai ke liso. Ai meise o le apoa e mai ala o apostolo. E leo toi tangata ese ai tātou. Ai o tātou walangona, tātou whaamau lalo ane a te isi i tātou lapa. E na ia tapu e le leila tātou tō wha. Awane ia vanga ngō fie i mea ia. E na ia tū mau pēa le manongi le lei o le tānganu. Ai mese o tāola. Ia manongi le lei a vea ma taulanga mali. I le tāwhau launga i le nitusanga i luma o le tua. 5 minute te aere varu. Ia. Tātou le peselea. Tātou te mawhauwhau ati le pēle nei pō peko i ki mupeli.
Whawiwhianga we peso filoi, sunga i le likau poe Samoa, Sam Chukun. Ia malana whawhiwhianga e pe ona mori mori atu. Ai le i whaiwina le tātou pō mafuta ma le porkalame i le au unanga le suwhango le tai whau. E to whamanata tua i lato uma o lo iai tickets po pepa o le Pinko Raffle a le atoa o Samoa NQSA ia se tautu nā o le ua amata o na whaamahau pōpo ia ma tūsia fōi o tō suafa ma lo tō wangalelei e ala i lea whaamoe moe a o lo o iai peana i pepa o lo o totoe ia toe wala ua tua e lo tātua tunu e le o se sā iringa se leni e whaasoa soa e le atoa o Samoa mo na sui whaamai uma o le sā iringa se leni o lo taula mua ai le atoa o Samoa e sa ili ai sa tātou tupe e tu i nātu ia ao lo tātou o la kapita i tō fitu pe a whea e le taamilisanga o le netusanga ele o lo tātou nei fo i tūrangi whai e le aio kasoni ia i le aso Februari i lona whai unga ai o le aso ai o le wha moe moe o le seina o le Pinko Raffle lea ia o le aso lua se fulu ma le malu o le masina o Januari ia le lei wha ai longa ia o le ai se taimi ia o na whaasisi lātu lea o le nofuanga o le whai aisi na tamai fia lai titi ia ma sei nai le wha moe moe lea e vone manatu e pei ona whai ai nei tono o le potu le nei lona sei nei taimi momoa o le atau mwhai fo ina ia wha pena o na wha atino le sei i le pō le aso lua se furu ma le malu o Januari ina ia manino le lei i lau tau sila mai Samoa. Ia tūlanga uma o le wha moe moe malona tau o manga. Ia, o le tūlanga le nā o ngā luenga fau mai a le atoa o Samoa NQSA. Ia e tau tuana o tau umalava o sui wha vai, members uma o le tātou wha alapitonga o le atoa o Samoa o le asa o lumana nei o talatu a tai au lea i le tūlai lima i le nofuanga fono masani a tātou ia lo tātou ulua i fono o le nei tausanga lua afe lua se fulu ma le tolu tau tuana le tātou fono ia i ele manatu o le a tātou awai umamai ia tūlanga ia ona o le tātou ulua i fono lea ia mo le nei tausanga a whaifo ele ai ia ona o ni whaanawilave whale ainga po nisi fo i o vaenga e le hawa noai ia tātou te whelongo na ila vai lunga o le kākou group chat. Ai o te le tuua le no fōa whasalonga le siuwhanga o le tai o fau a o le tātou kalamele na o le nipo e le manatu ia whai ua e sina mawhanawhana i lo finangalo i se tuua lalo atu o le tātou porkalame. O le atua e vi ia. Ia whai ua tau vāi le whonga waa i lo finangalo. Ia wha moe moe ia i le atua e a mai i se lau le lei e mangalo i le nei au nanga. Ai o nai mōtu ngā awha. O nai mingi lava i le manatu o lautou o una ina ia momu ai la tātou mai ngā la fōlo tātou walala i le nipo tātou mga lafu ina ia momu le lei ma ia whaasusuru ai le nganga tapena o le atua e pena ia te pena ai tātou umalawa ma mea uma o le fōfuanga o lo tātou sapi ai.
Ia se o tātou tali ai le nātua i ngāta pena mo i tātou le ni vai tau. A mata o le whaulonga o le tūsanga. Ia, e le manatu. O le tualawa e na te whaasino mai ai tātou o nāla. Malo nā lofa tūnoa i le whaiunga o le ni vai aso. Ai mo le ni a fiafi. Ia, whaato e se atu foi. Whaamangalo mai a le ni o unanga pēr wa i se whaale tonu i lau tō whaafonga. Ai, te tongo mai pēr manuia ma whaasoa le atua. Ia, e toi maua i se isi lao i lulumana tātou te mafutai. A le ni pō, auto o masani o se foina ma tuilepa. Ma te whato wha soifua atu Samoa. Soifuia. Ia. Whamaruru atu Samoa no wa uma na whamai atu tātou porkalame ia o tele o maua o lo ia se telefoni mai o lo wamanatu ai o se wala au mai mo le ia ai ta lofa le sui o lo i runga le telefoni hello ia ai e manui tele tau le manga o le nepo i lau whainga marolonga Samoa soifoi